Yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih. Mbong ndongc haaix nyei hnangv, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuonh diex taux njang, ceix meih nyei en-zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz haih longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz orqc. Laaih mbuo jangx bungx diuh wuov diuh nzung wuov, jiez sin daaih nor jangx taux mbuo mienh lunx wuic aav lamh taux aqv orqc. Mienh lunx wuic aav lamh taux gorngv laamz gan jienv Yesu mingh wuov nor wuov. Laaih meih gorngv waac zipv deix mienh muoz, zipv deix fin-saeng laah. Za'gengh ga'kaeqv yaac fih hnangv nyei, za'gengh bun fin-saeng oc. A'hneiv aengx zipv fin-saeng bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Mienh Janx-Taiv yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor yiem Esie Bung. Yaac fih hnangv nyei oc. A'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Janx-Taiv. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic ih muonz se yiem naaiv oc, 21, zih hlaax 21, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic mbuo nyei domh muoz doic se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Maaih lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh da'nyeic nzunc ga'kaeqv. Cingx nyei laah, ndau wuov, ninh naaiv fin-saeng benx hoc dauh dorn fai hoc dauh, mbuo heuc ga'naaiv hoc dauh dorn fai? Benx ndau wuov nyei, benx jiez gorn waac hnangv. Ih zanc naaiv benx jiez gorn mbenc hnyouv waac hnangv. Gorngv taux yaac dorh mbuo mangc taux siec diuh ndiouh dongh longc jienv haic yiem caengx cai-doix, yiem caengx hmuangv doic, yiem caengx mbuo ndau wuov gapv zunv benx domh mienh fu'jueiv, juangc maengc juangc biauv yiem nyei mienh maaih siec diuh ndiouh dongh wuov yiem yie duqv zaah daaih mangc mv deix siec diuh ndiouh naaiv zungv longc jienv fih hnangv nzengc. Se gorngv mbuo caa zuqc yietc diuh nor yaac zoux bun mbuo nyei dorng jaa nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv mau fai maiv wuonv. Mv baac ih muonz corc zeiz bieqc mv gaengh taux yietc diuh, corc zeiz yiem jienv jiez gorn nyei waac. Liuz nor wuov norm hoc dauh dorn baac fin-saeng hnangv nor bieqc gorngv taux zuiz nyei gaengh. Gorngv taux zuiz, gorngv taux zuiz nyei gaengh. O, gengh gorngv taux zuiz nyei gaengh, za'gengh buatc fin-saeng, yie buatc bangc mv dien fin-saeng nyei fangx wuov za'gengh buatc fangx. O, haiz zunc jienv muangx haic nyei, haiz muangx haic. Mienh muoz nor mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic orqc, bun ninh mbuo yietc zungv haih duqv maaih qangx bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv mangc weic njaaux taux mbuo hmuangv doic. Mbuo zuqc haih mbungh gorngv taux zuiz nyei gaengh se yiem haaix bung daaih, mbuo haih hiuv duqv liuz mbuo zuqc haih mbungh orqc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz aengx nzuonx daaih buangh doic yaac aengx fih hnangv nyei oc, zanc-zanc zimh jienv juangc jienv buangh doic, mbienx jienv ga'kaeqv caux jienv fin-saeng caux jienv yie naaiv weic duqv juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv. Hmuangv doic nyei jauv se benx longc jienv haic nyei jauv orqc, dongh mbuo oix zuqc zaangv wuonv orqc, yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz hnangv mbuo nyei dongh hoc dauh gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, ga'kaeqv. Zeiz nyei tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, chia sẻ. Liuz nor oix bun mienh muoz mv nungx ndortv fai piatv, piatv taux mv deix siec diuh ndiouh. Hiuv duqv mbuo oix zuqc hiuv duqv gengh, se gorngv mbuo zunc jienv muangx hiuv duqv mv deix siec diuh ndiouh nor za'gengh haih tengx duqv mbuo camv nyei. Benx yietc nyungc dongh mbuo horpc zuqc hoqc hiuv yietc diuh ndiouh se haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc. Cuotv taux siec diuh ndiouh mbuo za'gengh muangx liuz mv guangc ziangh hoc hnangv za'gengh zipv duqv yaac jangx jienv. Ninh nor hnamv daaih haih tengx mbuo hnamv daaih wuonv nyei gorn-ndoqv, wangc siangx nyei gorn-ndoqv. Naaic za'gengh mbuo haih longc, daaih longc mbuo nyei maengc za'gengh haih tengx mbuo nyei oc. Nor tengx jienv chia sẻ bun dieh dauh yaac mienh muoz tengx jienv muangx yaac tengx jienv muangx liuz se gorngv haih fiev duqv njiec fiev jienv fai mv fiev duqv njiec nor nqa'haav hietv jienv naaiv deix nqaang muangx duqv nyei. Mv baac diev nor oix mbuo ganh hoqc hiuv daaih zipv daaih siou jienv mbuo hnyouv, mbuo zanc-zanc jangx jienv daaih longc. Mv zeiz gorngv haaix zanc oix zuqc longc nor mingh kuaai sou fai mingh kuaai mangc mv zeiz, mv hingh aqv. Se gorngv mbuo jangx duqv nor za'gengh tengx mbuo ganh. Tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz tengx jienv chia sẻ, tengx jienv share, tengx jienv zatv fungx bun ganh dauh orqc weic bun haih tengx haih, nzunc baav mbuo mv haih duqv tengx mbuo norm baav hmuangv doic ninh maaih la'nyauv nyei jauv orqc, mbuo mv haih gorngv waac fai mingh fatv mbuo haih yiem ga'hlen mv baac mbuo mv haih njaaux mv haih gorngv, mbuo haih yietc nyungc zatv naaiv orqc, fin-saeng njaaux nyei jauv weic ceix mbuo hmuangv doic jauv bun ninh mbuo. Naaiv yietc benx yietc nyungc dongh haih tengx duqv ceix duqv orqc ganh norm hmuangv doic oc. Nor fin-saeng aac, gorngv deix dien wuic buangh nyei waac oc, mangc gaax ziouc se juangv nyei fai yiem huaav Meiv Guoqv orqc. O, laai aac, corc namx haic oc. Yiem Meiv Guoqv jiex daaih mv deix i ziex hnyangx nor, ninh mbuo zaah ndau wuov nziaaux jorm nziaaux namx, zaah taux ndau wuov nyei duih mbiungc nyei jauv, borngz nziaaux nyei jauv, ndau wuov cun-ciou nyei jauv, maaih ziex nyungc baamh mienh cai daaih dorngc camv gau, weic zuqc mbuo mv zeiz Tin-Hungh, mbuo yaac mv bieqc hnyouv Tin-Hungh zoux nyei gong. Mbuo buatc taux yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih deix dongh yietc liuz mv duqv jiex sorng duih njiec nyei dorngx, yaac yiem duih hoz gau, duih daaih liuz zoux bun mienh Janx maiv mbienc cie zong jaax, maaih la'nyauv nyei jauv camv nyei, caux zeiz juangv nyei. Ih zanc yie yiem naaiv nyei gen yie zuqc bungx jienv ndau wuov douz jorm, zuqc bungx jienv ndau wuov nziaaux jorm nyei, mv zeiz nor za'gengh zengv namx nyei. Mv baac ih ndorm se laengz zingh Tin-Hungh bun deix mbiungc njiec daaih nor se dongh wuov sorng gitv yiem ga'ndiev ndau wuov deix wuov, ninh yuqc mingh nor se mv nangc mbiaangc bun mienh bieqc cuotv, mv baac corc namx haic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv jiu tong bun taux mbuo duqv hiuv deix oc Meiv Guoqv nyei jauv loh. Hnangv naaiv nor ga'kaav mbuo longc diqv dien ziangh hoc buangh dangh mienh muoz, buangh deix mienh muoz liuz mbuo zipv diqv dien mienh muoz liuz, jiu tong diqv dien mienh muoz liuz mbuo cingx daaih bun qangx fin-saeng oc dorh jienv mbuo orqc hnangv naaiv nor. Laaix ndau wuov naaiv ndau wuov buatc Jiem-Bun Nutv ninh fiev daaih gorngv, Zorqv yie buo daaih fin-saeng oc. Laengz zingh oc Jiem-Bun Nutv aac, haaix lauh deix mv buatc meih hnangv naaiv jangx deix nyei, mbuo duqv mingh haaix ndau fai oc. Aengx caux dauh dangc daa daa, dangc daa daa ninh maaih ninh nyei mienh mbuox lorqc, yie tov zuiz, mv daaih youz hnamv daaih lauh mbuo buangh ninh oc, ninh benx dauh ndau wuov youz hnamv Tin-Hungh nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Paa Witv Ndaa oc, Paa Witv Ndaa buatc yiem naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux Amanda oc, laaix ndau wuov Lai Gueix, Lai Gueix muoc, Lai muoc, Amanda Saipan naaiv, laaix dangh tangx jienv daux gaux weic deix ninh, deix meih fiev njiec daux gaux weic deix ninh oc, weic zuqc ndau wuov aav lamh taux ziangh hoc aqv. Ninh gorngv taux naaiv 30 fai norm hlaax 10 naaiv ninh mbuo oix zuqc mingh laangh mv oix gorngv joux waac lorqc haiz, haiz mv oix gorngv deix joux waac ninh oix zuqc mingh gaatv zaux. Buatc ninh, ninh gorngv Tin-Hungh mbenc ninh hnyouv mi'aqv, mv baac mbuo ganh haiz tengx ninh mv haih hnangv naaiv daaih nor lorz joux waac gorngv. Se gengh tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac tengx ninh daux gaux weic, daux gaux weic bun mv nzunc za'gengh haih zoux duqv sung, yaac mv zuqc nyauv taux ninh nyei zaux haaix yangh jauv haaix jiex mingh daaih. Mv baac buatc ndau wuov yie caux ninh ndau wuov caux ndau Lai muoc gorngv waac buatc ninh Tin-Hungh mbenc ninh hnyouv camv nyei, mv deix mbenc ninh hnyouv, mbenc ninh hmuangv doic, mbenc ninh jangc doic ninh hnyouv baav youz, yaac mbenc hnyouv camv nyei. Benx yietc norm qangx nor, tov mienh muoz hiuv haiz tengx jienv daux gaux weic oc. Maiv hungh hec zipv, mienh muoz. Mbuo maaih zaux yangh jauv taux ih zanc zuqc gaatv zaux guangc, haiz mv hungh hec zipv. Mv baac se mv zeiz Tin-Hungh nyei qaqv nor, maiv dauh lamz duqv jiex deix jangx. Se daux gaux weic tov Tin-Hungh tipv qaqv oc. Lai muoc za'gengh bieqc hnyouv maaih camv nyei. Laaih mangc daaih maaih deix dauh fai? Fih hnangv nyei oc. Laengz zingh oc. Naaiv dorh Nutv Cie Ndaa oc. Nutv Cie Ndaa Runc Zinh Diqc zanc-zanc duqv buangh doic bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo benx hnyouv qaqv dengv doic juangc jienv hoqc hiuv. Mv gunv yiem naaiv dienx taaih fai orqc, yiem wuov cai-doix wuic orqc, fih hnangv nyei naaiv dauh dorc gengh orqc, bun qangx bun ziangh hoc mingh caux jienv bieqc wuic orqc, hnangv naaiv nor. Fih hnangv nyei oc. Dorh Liuz Lakv oc. Dorh Liuz Lakv yietc duqv bieqc naaiv daaih, duqv buangh doic yiem naaiv, tov ninh ceix en ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Naaiv yiem Janx-Zei deic-bung camv nyei fungx biangh fungx mbu'ndongx nyei orqc, camv nyei, mv baac yie mbuo maiv nangc haih doqc waac nor, tov zuiz oc, tov zuiz. Fih hnangv nyei orqc, maaih camv dauh nyei yietc naaiv dongh duqv fungx biangh orqc, fungx mba'nziu daaih, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Caux jienv naaiv dauh orqc, muangx fuqv orqc, Si Blatc-Potv yaac duqv bieqc naaiv. Kun Saeng Jaiv Maaih oc, Leiz Mui orqc, hnangv naaiv nor. Se gorngv mbuo fiev mienh waac daaih nor, yie mbuo haih doqc Leiz Mui. Naaiv dauh Paan Da'gueix oc, ninh gorngv yiem naaiv buatc Mbakv Sen gengh juangv haic oc. Fin-saeng aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Zuqc mbenc ziangx juangv haic nor. Cingx jiex kov lorqc caux Yunh Hiaang fin-saeng gorngv liuz, ninh mbuo hnangv ndau wuov ga'mbangc fai zeiz nyei, ga'mbangc saengv lorqc, duih mbiungc nor. Duih mbiungc naaiv hnamv daaih, duih mbiungc naaiv gengh namx. Tov mienh mbuo zuqv deix lui-houx jorm deix oc, mbenc jienv deix lui-houx daaih zipv siouv deix. Ga'mbangc saengv nor za'gengh haiz ninh mbuo gorngv duih mbiungc nor, duih mbiungc za'gengh namx. Laaih yie naaiv mv baac namx nyei, yiem 13, 14, yiem 13, 14 loz ndorm zanc, longx-longx hnoi mv baac se kuh yiem nyei lorqc, mv haiz namx, mv baac se haiz namx deix nyei. Nor zorqv deix la'luiv siouv daaih zuqv, zorqv deix la'luiv siouv daaih zuqv, haiz namx deix nyei oc. Taux daaih, ndau wuov dangh daaih daaih ninh fiev daaih oc, buo dauh, gorngv buo dauh fin-saeng, gorngv aengx duqv buangh, Naaiv se laengz zingh meih fiev daaih oc, laengz zingh fiev daaih. Aengx caux dauh ndau wuov ga'naaiv Le Li Dan gorngv laengz zingh Le Li Dan fai oc. Tov, gorngv tov doqc dorngc nor tov zuiz oc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ninh gorngv laengz zingh fih hnangv nyei. Aengx caux dauh Naix Paanh oc, Naix Paanh yiem naaiv Dangc Laaih yiem naaiv, oix bun dorv biangh yiem naaiv. Laengz zingh. Se jangx meih doqc muangx fuqv nyei mbuox bieqc, muangx fuqv yie ndiev korng laanh wuov. Kun Saenx Jai Maaic oc, Laauh Guoqv nyei mienh muoz oc, laengz zingh Tin-Hungh aeqv. Laengz zingh. Caux dauh Lemh Muic oc, bun duqv dorv biangh yiem naaiv. Caux dauh Dangc Zanh Gueix, jangx meih doqc ninh mbuox nyei fai, Dangc Zanh Gueix. Yiem Bắc Sơn wuov, ninh fiev yiem naaiv. Laengz zingh oc. Naaiv mangc gaax maaih deix haaix dauh fai laaix, caux dauh Jiem Li fiev daaih oc, laengz zingh. Naaiv mangc maah, mangc, meih kuv bieqc mangc maah. Laengz zingh oc, naaiv Goiv Seng oc, Goiv Seng dorc duqv fungx biangh daaih. Dangh Mui oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung, Tieu Hang yaac duqv bieqc naaiv, Su Mei, Wienh Aengv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Faam Hin, Saeqv Jaau yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Yiem naaiv gauh camv se benx Janx-Zei nyei mienh muoz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Manv Seng, Saeqv Paanh ninh fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc, duqv bieqc daaih buangh doic orn hnyouv yiem naaiv oc. Namv Saeqv Jai Zingh yiem naaiv oc, Namv Saeqv Jai Zingh, Namv Saeqv Jai Zingh yiem naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux dauh Loz Ndeic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc, nor se laengz zingh dauh. Cien bun nunv jaav mbaix buoz za'hingv ga'naaiv mbe cien bun nunv aac meih. Mbaix buoz gorngv, o, ih muonz ga'kaeqv cuotv jienv deix lui gengh nzueic, mbaix buoz bun, zorngx duqv suonc-suonc nyei hnangv domh fin-saeng. Laah, zunv deix lui se weic zuqc wuov haaix joiv haaix namx deix liuz naaiv a'hnoi mingh tengx Janx-Ba'miuh bun ninh wuov, bun piux ninh mbuo, ninh mbuo zipv piux ninh mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Naaiv Janx-Ba'miuh, dienx Taiv Ba'miuh, ninh mbuo zoux dienx Taiv Ba'miuh naaiv, ABC naaiv. Naaiv ninh mbuo maaih hoqc Ging-Sou caux jienv, doqc Ging-Sou caux jienv, kuaai Ging-Sou horqc oc. Janx-Ba'miuh nyei dienx Taiv naaiv ninh mbuo kuaai Ging-Sou horqc nor se maaih 52 dauh duqv doqc dorng, doqc dorng buo hnyangx. Zien-zien mv duqv ndongc naaic camv, mv baac weic zuqc naaiv COVID jiex daaih wuov, wuov maaih camv dauh dongh doqc dorng yaac mv duqv daaih zipv nor, ih hnyangx se daaih yietc zungv gapv zunv zipv nor se maaih 52 dauh. Nor camv nyei oc, laah za'gengh camv nyei, buangv nzengc jienv maengc zingh haiv yie mbuo nyei bieqc nor, lingx liangx wuov norm Ging-Sou horqc wuov, mingh bun piux yiem aqv, buangv nzengc. Maaih Janx-Ba'miuh bieqc norm wuic nor maaih 300 lengh dauh, maaih 52 dauh se duqv dorng Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv gunv yiem Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, maaih deix yiem Gauv Li oc, yiem Việt Nam nyei. Laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic aqv. Nzunc baav yie mbuo mv duqv haih duqv doqc dauh dauh nyei mbuox fai maaih deix oc, duqv doqc piatv fai duqv doqc se tov zuiz oc. Hnangv nor nor a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv oc, yiem ih muonz duqv mangc nyei fai nqa'haav aengx bieqc daaih mangc nyei, a'hneiv haic oc, a'hneiv mbuo buangh doic. Hnangv nor ndaangc oix juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, yie ih muonz oc, yie dorh mbuo daux gaux weic naaiv maaih i buo biei norm hlo dauh oc, dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih heuc daaih. Da'yietv dauh se M'Nqen oc, M'Nqen dorh duqv 55 hnyangx yiem Kuei Gorqv jiu-baang oc. Ninh gorngv ziangh ga'naaiv yiem ga'sie oix zuqc mingh paaix nor, tengx. Aengx da'nyeic dauh Wuonh Siouc Gorx oc, yiem wuov Baac Kaav, yiem Maiv Janv wuov Baac Kaav jiu-baang, jiu-baang nyei zinh ndaangc fu-sux Ziouv Tin-Hungh, benx jiu-baang mienh gox yiem wuov ih zanc nor dongh ninh butv nyei มะเร็ง baengc oc, cancer nor, gengh deix camv nor, ninh kouv njiec camv nyei nor. Daux gaux weic oc bieqc ndie-sai biauv mingh. Aengx taux da'faam dauh oc, Naaiv Ndo, daux gaux weic oc, Naaiv Ndo tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux ninh zoux die zoux maa nyei mienh gengh haiz nzauh hnyouv mun camv haic oc. Ninh nyei baengc gengh hniev nyei, paaix liuz nqorngv-famv duqv camv hnoi aqv, zoux se mv gaengh nzang. Mienh muoz aac, tov mbuo haiz, tov mbuo jangx taux yietc daux gaux weic oc, Naaiv Ndo caux ninh nyei die ninh maa oc, haih bun ninh mbuo haih mbenc hnyouv, haih zoux hnyouv duqv oc, mv gunv haaix nyungc sic haih cuotv daaih. Yaac fih hnangv nyei nqa'haav laai oc, mbuo oix daux gaux weic naaiv Lai Gueix dorc oc, dongh ninh yaac fih hnangv nyei buang yietc kang jauv, dongh ninh nyei zaux mun nyei jauv, dongh oix zuqc gaatv zaux nyei jauv fai gengh benx yietc nyungc aqc nyei hnangv naaiv nor. Yie longc norm ziangh hoc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Daux gaux weic deix dorh liuz lakv, hnamv daaih dorh liuz lakv, ninh mv baac ninh nyei baengc nor kouv deix nyei. Ninh tov jangx taux ninh, tov Tin-Hungh tengx jienv ninh maaih qaqv, hnoi-hnoi maaih qaqv, yietc hlaax leiz-baaix maaih qaqv, Ninh gorngv muangx dienx taaih za'gengh benx ninh hnyouv qaqv nor. Hnangv daaih mbuo zuqc daux gaux weic deix wuov daux liuz laav oc. Mbuo gamh hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maaih qaqv maaih hatc maaz jiex nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, gunv yie mbuo lungh ndiev mienh baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh go haic, mv baac Tin-Hungh zoux seix zoux hnyouv ndaauv hnamv yie mbuo, zuov jienv yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Ziouv, dongh yie mbuo benx jienv zuiz-mienh nyei ziangh hoc waaic haic, mv baac meih ziouc se siev meih nyei ndoqc Dorn bun yie mbuo, njoux yie mbuo. Laengz zingh naaiv nyungc nyei en bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh zieqv duqv taux naaiv nyungc nyei en oc. Ziouv, Ziouv laengz zingh heuc yie mbuo yiem naaiv dienx taaih jiex daaih 3 hnyangx, aav lamh bangv 4 hnyangx, dongh yie mbuo duqv yiem naaiv buangh mienh muoz juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv njaaux Ging-Sou nyei jauv, yaac juangc duqv jiu tong mienh muoz gormx lungh ndiev. Laengz zingh naaiv nyungc nyei qangx, naaiv nyungc nyei ziangh hoc bun yie mbuo duqv buangh doic jiu tong. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac duqv maaih qangx haih hiuv duqv taux yietc norm guoqv yietc norm guoqv mienh muoz gorx-youz dorh muoz nyei jauv-louc, dongh ninh mbuo yiem nyei dorngx dauh, juangv fai, namx fai, kouv fai, butv baengc fai, wangc siangx fai, njien-youh fai, nyiemv fai, fai buangh zuqc kouv haic nyei qangx fai, yie mbuo yaac duqv longc naaiv laanh daux gaux weic laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv. Ziouv, fih hnangv ih muonz yie mbuo yaac zuqc zipv fienx, dongh yie mbuo gengh haiz guen hnyouv yaac caux jienv naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz nzauh, dongh ninh mbuo buangh nyei baengc tongx yiem naaiv baamh gen, gengh maaih naaiv deix baengc tongx hoic nyauv jiex dauh dongh ninh mbuo jatv jienv yiem, jiex dauh dongh ninh mbuo wuom-mueic liouc cuotv jienv yiem. Tov meih ganh orn hnyouv, tov meih ganh tengx jienv. Lengc jeiv yie mbuo jangx taux naaiv deix biei biaa dauh. Da'yietv, Nqen Dorc oc, ninh yiem wuov Khoi Gorv jiu-baang, ninh ziangh ga'naaiv yiem ga'sie, dongh aengx paaix. Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx bun ndie-sai haih paaix, paaix liuz haih tengx zorc duqv, zorc duqv naaiv dauh Nqen Dorc nyei sin, dongh ninh ziangh ga'naaiv yiem ga'sie wuov. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv aac Ziouv, jangx taux Wuonh Siouc Gorx, dongh ninh yaac butv cancer ไฟมะเร็ง yiem ninh nyei zaangh, dongh jiex-morc paaix liuz, jiex-morc gaatv liuz mv baac naaiv deix มะเร็ง nyei, ninh aengx se aengx mingh taux ganh norm dorngx, ninh aengx ziangh jienv ih zanc bieqc ndie-sai biauv mingh kouv nyei. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh, da'yietv, yie mbuo tov meih ganh tengx zorc, yaac da'nyeic, tov meih ganh tengx orn hnyouv naaiv Wuonh Siouc Gorx bun ninh haih bangc Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh yiem norm-norm qangx, yiem norm-norm ziangh hoc, mv gunv dongh ninh sin zaangc wangc siangx ziangh hoc fai dongh ninh sin zaangc kouv haic nyei ziangh hoc, mv baac bun ninh bangc Ziouv, kaux Ziouv Tin-Hungh benx ninh maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo baamh gen, yie mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen, yie mbuo haih buangh zuqc deix jauv, yie mbuo haih maaih baengc tongx hoic yie mbuo sin zaangc haih hei jienv njiec. Mv baac Ziouv, tov tengx yie mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc yietc hnoi beiv yietc hnoi siang jienv faaux, sienx Ziouv Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, tov meih ganh orn hnyouv, tov meih ganh tengx jangx taux naaiv Naaiv Ndo oc. Naaiv Ndo ninh paaix liuz m'nqorngv, gaengh nzang duqv camv hnoi aqv. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv zoux die zoux maa nyei mienh za'gengh nzauh haic. Ziouv aac, tov meih da'yietv orn hnyouv taux zoux die zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic, tov meih ganh tengx naaiv Naaiv Ndo oc, dongh ndie-sai paaix liuz, ndie-sai mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih haaix nor haih maaih hnyouv za'eix, ndie-sai jomc za'eix, mv baac Ziouv Tin-Hungh se maaih jauv. Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Yie mbuo bangc jouh kaux Ziouv Tin-Hungh tengx Naaiv Ndo, dongh ninh haih duqv longx faaux weic Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Tov Tin-Hungh ganh tengx dongh buatc ndie-sai gunv zungv buatc liuz bun ninh mbuo zungv mbuoqc horngh haih dongh Naaiv Ndo haih duqv longx faaux, duqv Tin-Hungh zorc. Tov meih ganh korv-lienh, tov meih ganh tengx jangx taux naaiv dorc Lai Guei oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac haiz fienx dongh ninh duqv siouc kouv, dongh ninh buangh zuqc naaiv norm baengc, dongh ninh nyei zaux mun daaih zoux bun ninh kouv haic liuz, nqa'haav laai dongh zuqc gaatv naaiv zaux cuotv fai gaatv zaux guangc. Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh orn hnyouv taux dorc Lai Guei, haih bun ninh zuqc zipv hnyouv qaqv, haih bun ninh bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, haih bun ninh kaux yiemc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo nyei nyungc-nyungc dongh nziex haih zuqc gaatv guangc fai zaux fai buoz fai nyungc-nyungc dongh yie mbuo haih zuqc gaatv guangc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh taux wuov tin-dorngh, Tin-Hungh oix bun nzuonx yie mbuo, Tin-Hungh oix bun siang nyei zaux, bun siang nyei sin dongh mv haih mun, mv haih waaic fangx, mv haih daic, mv haih goux nyei sin, mv haih huv, mv haih waaic nyei sin. Ziouv, naaiv benx yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, dongh orn hnyouv taux yie mbuo. Tov Tin-Hungh ganh bun naaiv deix waac orn hnyouv taux Lai Gueix Dorc, yaac tengx jienv ninh, dongh ninh paaix liuz ninh yaac haih longx jienv faaux siepv-siepv nyei orn hnyouv taux ninh nyei hmuangv doic yietc zungv oc. Nqa'haav laai mbuo jangx taux dorh liuz laangh fih hnangv nyei yietc dauh dorh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh buatc naaiv dauh dorh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh mv baac dongh ninh yiem naaiv baamh gen oix zuqc siouc kouv buangh nyei baengc tongx hoic jienv ninh sin zaangc mv baac mv zoux bun ninh sienx fim ndortv, bun ninh zoux se aengx zanc-zanc gauh bangc gauh kaux Ziouv Tin-Hungh, gauh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh, camv jienv mingh. Ziouv aac, Ziouv, naaiv deix baengc haih hoic duqv yie mbuo sin zaangc hnangv, mv baac mv haih hoic yie mbuo lingh wuonh. Tov meih ganh tengx dorh liuz laangh ninh sin zaangc hei butv baengc mv baac tengx ninh lingh wuonh henv souv jienv sin daaih. Ziouv, Ziouv, tov meih ganh tengx jienv ninh, orn ninh hnyouv yietc hnoi jiex hnoi, bun ninh haih maaih qaqv diev duqv jiex, mv gunv ninh kouv haic nyei ziangh hoc. Ziouv, Ziouv, maaih yie mbuo nyei za'eix, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo oix tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx zorc liuz laangh, zorc dorh liuz laangh haih bun ninh haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh ganh maah tengx ninh zorc ninh, haih bun ninh duqv longx faaux, longx faaux daaih, bun ninh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, buatc taux Tin-Hungh ganh maah. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv gorx-youz dorh muoc fungx yiem Tin-Hungh buoqc zaangc oc. Hinc Tin-Hungh nyei korv-lienh njiec taux ninh mbuo, hinc Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux, hinc Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh fih hnangv ih muonz yie mbuo aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih, weic aengx juangc jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac, lengc jeiv nyei hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Da'nyeic nzunc liuz ih muonz aengx jangx taux, mangc taux ziex nyungc dongh wuov benx zuiz nyei gaengh, dongh hoic yie mbuo hmuangv doic caeqv, zoux lunc yie mbuo hmuangv doic. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo, haih bun mbuo oix zuqc mbiev, zuqc dangv, oix zuqc liuc leiz naaiv deix jauv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun qaqv bun cong-mengh fin-saeng dorh jienv oc. Laengz zingh ceng taaih meih, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv mangc taux Ging-Sou nyei waac, mbuo nyungc-nyungc yiem baamh gen mbuo mv haih nanv zuqc, mbuo mv haih bangc maiv duqv zanc-zanc, mv baac Tin-Hungh nyei waac benx mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz zanc-zanc bangc duqv kaux duqv. Jiex daaih yie ganh mv baac buangh nyungc baav se hnyouv nyei sic camv nyei. Mv duqv mbuox kaeqv taux laai, haaix zanc mbuo yietv maaih jienv haic nyei lingh wuonh nyei gong naaic, mbuo nyei win-wangv ninh gengh maiv a'hneiv, yaac mv bungx guangc mbuo oix lorz jauv laanh lorz jauv dangv. Yie caux dorng dorng borngz jienv taux mv deix sic, mv deix jauv-louc. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh buatc, Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Mbuo yaac mv zeiz suei nyei mienh, mbuo yaac zeiz buangh zuqc camv, bun mbuo lorz Tin-Hungh gauh maac, bun mbuo mingh jouh Tin-Hungh nyei za'eix gauh camv faaux. Wuov ndaangc mbuo haih duqv mangc taux hmuangv doic wangc siangx ndiouh, yie hnamv daaih mbuo zuqc bieqc hnyouv taux haaix nyungc zoux bun hmuangv doic maiv wangc siangx, haaix nyungc zoux bun mbuo nyei jaa-dingh maiv henv maiv wuonv. Liuz aeqv, maaih camv nyungc nyei mbuo oix zuqc hiuv ndaangc liuz aeqv, cingx daaih haih bieqc daaih hoqc taux mv deix siec nyungc za'eix fai siec diuh ndiouh, tengx zaangv wuonv mbuo nyei jaa, zaangv wuonv mbuo nyei cai-doix. Jiex daaih wuov yaac benx jiez gorn waac. Ih ndorm Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih muonz benx mbuo nyei ziangh hoc, se yie oix dorh mbuo mangc taux zuiz nyei gaengh. Bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Gorngv mbuo mv bieqc hnyouv zuiz nyei gaengh nor, mbuo ceix duqv biauv ndongc haaix longx, ndongc haaix nzueic, ndongc haaix yaauc. Mv baac ndau wuov nyei nyungc zeiv yietc nyungc, ndau wuov nyei Janx-mbiauh loc naaic ninh haih zoux waaic mbuo nyei ndiouh. Mbuo buatc yiem ga'nyiec nzueic nyei mv baac ninh ziangh haaix bieqc mingh nyanc gu'nyuoz latv nzengc. Duqv mbuo hiuv nor, ninh zungv waaic nzengc aqv. Ziangh norm biauv haaix zanc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang mbuo mv hiuv. Yie dorh mbuo daaih mangc deix taux zuiz nyei gaengh liuz aeqv, bieqc norm leiz-baaix mbuo aengx maaih nzunc buangh, aengx maaih nzunc buangh hnamv ih ndorm mbuo, ih ndorm nyei ziangh hoc fai ih muonz nyei ziangh hoc yaac mv gaux gorngv maiv nzengc. Mbuo gorngv nziex ndau wuov nyei i kang fai, Liuz aeqv, bieqc norm leiz-baaix mbuo haih gorngv dorng, bieqc hnyouv dorng taux wuov zuiz nyei gaengh. Liuz nor, mbuo hitv i buo norm leiz-baaix nyei, hitv buo norm leiz-baaix liuz mbuo da'nqaang daaih wuov nzunc nor, hnamv daaih mbuo haih duqv bieqc mangc da'yietv diuh. Liuz, yiem naaiv yie dorh mbuo mangc taux biaa norm zuiz nyei gaengh fai biaa dauh gaengh dongh wuov Saadaan fai zuiz haih bieqc buonc yiem mbuo nyei maengc, haih bieqc daaih nzemx yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh, haih bieqc daaih la'nyauv taux mbuo hmuangv doic nyei jauv, cai-doic nyei jauv. Naaiv yaac mv haih gorngv muonc oc, mienh muoz-doic. Yietc zungv yie taan taux nyei naaiv gorngv deix baav ninh nyei beih zaangc hnangv. Se gorngv oix mangc muonc nor, corc oix zuqc longc ziangh hoc gauh camv gauh lauh. Mv baac mbuo mv maaih deix ziangh hoc ndongc naaic camv ndongc naaic lauh nor, ndau wuov cou-cou nor gorngv deix ninh nyei qorng zeiv ndaangc. Da'yietv dauh gaengh se benx zuiz nyei buonv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux zuiz nyei buonv. Maaih Ging-Sou camv haic nyei ziex norm dorngx gorngv meih mbuo haih duqv mangc naaiv nzaangc dongh yie bungx cuotv daaih naaiv. Maaih deix mbuo haih mangc, maaih deix nor mbuo kungx muangx hnangv, mv haih bungx ndau wuov buatc nzaangc. Mv baac nqa'haav hingv gorngv meih mbuo maaih ziangh hoc nor aengx bieqc dienx taaih daaih ndau wuov nyei koi mangc jienv mingh. Da'nyeic dauh gaengh se mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei cai-doix, baamh mienh nyei jaa, baamh mienh nyei hmuangv doic naaiv. Ndau wuov nyei maaih da'nyeic dauh gaengh se aapv eix, aapv eix nyei gaengh. Haih ndau wuov nyei aapv eix yietv gunv zuqc liuz nor, mbuo nyei ndiouh ndongc haaix ninh daaih mv henv aqv, mv haih caengx, mv duqv lauh ndaauv aqv. Da'faam dauh gaengh se Saadaan gunv. Mbuo mangc taux yiem mv norm lungh ndiev maaih mbuo ganh ndau wuov nyei bun zuiz nyei buonv gunv mbuo, maaih aapv eix gunv jienv mbuo. Da'faam se Saadaan gunv mbuo. Da'feix se ganh nyei hnyouv. Maaih deix se mv zeiz Saadaan zoux, mv zeiz ganh dauh zoux, mv zeiz haaix nyungc zoux bun, mv baac mbuo ganh nyei hnyouv naaiv mbuo gunv maiv njiec. Gunv ganh nyei hnyouv mv njiec liuz, ganh nyei hnyouv butv cuotv daaih nyei zuiz, butv cuotv daaih nyei sic. Mbuo mangc maaih ndau wuov ziex nyungc. Maaih deix mbuo mingh guaix wuov dauh guaix wuov dauh, maaih deix mbuo mingh guaix mienv guaix Saadaan, maaih deix ndau wuov nyei mv maaih yietc dauh zoux, mv baac mbuo ganh nyei hnyouv zoux cuotv daaih. Da'hmz dauh gaengh se mbuo hoqc hiuv nyei jauv dorngc, hoqc hiuv pioux fai dorngc. Dongh haaix nyungc mbuo hoqc hiuv nyei jauv pioux fai dorngc nor, ziouc haih benx ndau wuov nyei ziex nyungc dongh wuov mbuo mv ging hnyouv, benx ziex nyungc mbuo mv jangx zuqc, mv liuc leiz. Hoqc hiuv pioux nyei jauv naaic maaih camv nyei, haih benx douh zong nyei leiz gunv zuqc mbuo, fai mbuo ndau wuov nyei mbuo hoqc hiuv nyei jauv dorngc, mbuo horpc zuqc hoqc hiuv camv faaux mv baac mbuo mv hoqc hiuv camv faaux. Naaiv ndau wuov nyei zoux bun waaic nyei jauv, aa deix mbuo daaih mangc muonc. Hnamv daaih ih muonz mbuo henv haic nor, nziex mingh duqv taux zuiz nyei buonv caux aapv eix gunv zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh liuz, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc hei njiec, hmuangv doic jaa-dingh hei njiec. Mangc gaax bieqc norm leiz-baaix mbuo haih gorngv duqv dorngc nyei fai mv dorngc. Dorh mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac. Ndau wuov nyei yiem zuiz nyei gaengh naaiv mbuo maaih Ging-Sou nyei waac camv gau, dengv mbuo tengx mbuo bieqc hnyouv. Bieqc hnyouv taux ndau wuov zuiz nyei gorn-buonv. Mbuo dauh dauh mienh, lengc jeiv Giduc mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux zuiz nyei gorn-buonv yiem haaix daaih, cingx daaih haih bieqc hnyouv taux ndau wuov zuiz nyei gaengh, haih bieqc hnyouv taux haaix nyungc mbuo horpc zuqc dangv, horpc zuqc torngv, horpc zuqc ndau wuov nyei gengh simv longx, simv nqoi. Yiem I^saa^yaa 14 zaang 12 mingh taux 15 hnangv nor mbuox mbuo bieqc hnyouv taux zuiz nyei gorn-buonv, zuiz yiem haaix daaih. Mbuo duqv juangc jienv gorngv ziex nzunc lorqc, mv baac naaiv se lengc jeiv nyei mbaih daaih bun mbuo ndau wuov gauh hungh hec bieqc hnyouv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, O lungh ndorm nyei hleix, Lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Gorngv pou-tong mbuo hnangv nor doqc nor, mbuo liemh mv bieqc hnyouv gorngv naaiv ninh gorngv taux haaix dauh. O lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Gorngv gengh kuv muangx gau. Ndau wuov nyei lungh ndorm hleix naaic nzueic gau ungv-ungv nyei. Lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Gengh maaih ndau wuov njang-laangc haic, maaih ndau wuov nernh nyei jauv, maaih kuh mangc haic nyei fangx zeiv. Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zaangc baaix. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbong, yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh nyei yiem hlang jiex wuov dauh fin-mienh. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fin-mienh. Daaux nzuonx meih oix zuqc njiec yiemh gen, se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. Yie dorh mbuo daaih mangc deix taux zuiz nyei gorn-buonv, dorh mbuo daaih hlaau mangc. Lungh ndorm nziouv hleix, fai lungh ndorm nzueic nyei hleix, faan zaqc daaih Meiv Guoqv nyei waac se gorngv taux Lucifer. Lucifer se benx mienv nyei hungh. Benx mienv nyei hungh yietc zungv, Saadaan se daaih zoux hungh gunv yietc zungv wuov deix mienv. Mienv caux Lucifer naaiv benx fin-mienh. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo maaih nzueih haic, mbuoqc horngh haic nyei qaqv. Lengc jeiv nyei Lucifer duqv Tin-Hungh paaiv ninh benx bieiv goux gunv nzengc yietc zungv fin-mienh yiem tin-dorngh. Weic ninh zoux nyei zuiz cingx daaih zuqc dingc zuiz, dingc zuiz bun Lucifer se zunc cuotv, da'yietv zunc cuotv tin-dorngh. Lucifer zoux nyei zuiz se da'yietv zuqc zunc cuotv yiem tin-dorngh, benx njang-laangc nzueic cing-nzengc dunh yunh nyei dorngx. Da'nyeic ninh oix maaih, ninh oix zuqc dingc zuiz yiem wuov yiemh gen, yiem wuov deic nyuoqc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, meih yiem hnyouv gorngv, naaiv se 13 yiemc, meih yiem hnyouv gorngv. Dongh mv joux waac naaiv biux mengh taux Saadaan ganh yiem hnyouv dingc oix zoux nyei jauv. Ninh ndau wuov nyei maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Tin-Hungh bun ninh benx bieiv goux gunv nzengc yietc zungv fin-mienh, dorh jienv fin-mienh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh yiem hnyouv butv cuotv zuiz. Ninh maiv goux ninh ganh nyei hnyouv. Liuz aeqv, ninh nyei hnyouv butv waaic nyei jauv cuotv daaih. Hnangv mbuo nyei ga'naaiv nyanc, mbuo maiv goux longx, mbuo orv naaic yietc ndunh orv jaaix gau. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo taux naaiv laengz zingh zipv nyei ziangh hoc, ndau wuov yie mbuo hmuangv doic maaih qangx yie mbuo juangc jienv nyanc jiex zangx, maaih qangx yie mbuo mingh maaiz ngongh nyei yietc ndunh orv nziu. Yietc ndunh orv nziu dongh gaux duqv yie mbuo hmuangv doic camv dauh deix juangc jienv nyanc. Yietc ndunh orv nziu lomh naaiv nyei dorngx hnangv 200 lengh ndorn, 200-300 ndorn. Mbuo maaiz daaih jaaix gau, meih mv goux longx ninh nor, ih hnoi ninh kuv waaic butv gaeng daaih. Dongh jaaix gau, kuv gau wuov ndunh orv, za'naaic ndau wuov nyei benx waaic haic, zueiz haic nyei ga'naaiv mi'aqv, ziouc liemh zeih jaax-zinh ndortv nzengc. Gunv mbuo maaiz ndongc haaix jaaix, jaax-zinh ndortv njang nzengc. Naaiv maaih bun mbuo bieqc hnyouv taux hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv butv cuotv nyei jauv dangh mbuo aengx mangc, aengx mangc jienv mingh. Mv baac mbuo mangc gaax, Saadaan dongh wuov zinh ndaangc mv gaengh benx, mv gaengh duqv zipv norm mbuox. Saadaan norm mbuox naaiv, wuov nyei Tin-Hungh zeix nyei ziangh hoc mv gaengh cuotv norm mbuox. Weic mienv nyei hungh yiem ninh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei waaic sic. Liuz aeqv, oix maaih ceng-hlo nyei hnyouv, oix maaih bouh ganh faaux caux Tin-Hungh fih mbaengc nyei hnyouv, za'naaic zoux bun ninh butv cuotv naaiv nyungc ceng-hlo nyei zuiz. Ih jaax hnoi mbuo yiem seix zaangc yaac maaih mienh butv naaiv nyungc zuiz. Lengc jeiv nyei, maaih zoux hlo nyei mienh fai duqv kauv hoqc deix nyei mienh benx fin-saeng nyei mienh. Ih jaax hnoi maaih mienh butv naaiv nyungc zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem jiu-baang gu'nyuoz. Liuz aeqv, ninh mbuo butv cuotv nyei zuiz maaih deix oix zuqc jiu-baang zorqv ninh mbuo guangc. Maaih deix gorn oix zuqc mingh zorqv ninh mbuo guangc, weic zuqc ninh mbuo butv daaih zueiz, maiv lamh longc, tengx mv duqv jiu-baang, zoux hoic jiu-baang. Yietc ndunh orv maaih norm gaeng yiem gu'nyuoz liuz meih mv gaatv guangc, dongh wuov gaeng yiem nyei dorngx naaic, dien hnoi ninh butv camv jienv mingh, ndau wuov nyei haaix ndau yaac waaic nzengc mv deix naaic. Yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei Ging-Sou gorngv, meih yiem hnyouv gorngv, Saadaan, Lucifer, ndau wuov nyei naaiv lungh ndorm nziouv hleix, yiem hnyouv hnamv taux hnangv nor, Tin-Hungh ziex naaic hiuv mi'aqv. Tin-Hungh bieqc hnyouv taux gorngv ninh maaih naaiv nyungc nyei zuiz gunv jienv ninh aqv. Jiex mingh aengx yiem 13 yiemc gorngv taux, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Naaiv benx ndau wuov Ging-Sou gorngv taux Lucifer fai Saadaan, mienv nyei hungh naaiv. Ninh gorngv hnangv nor, jangx mbuo juangc jienv mangc nyei Ging-Sou waac wuov. Yie oix faaux gu'nguaaic lungh gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Naaiv benx Saadaan oix bouh ganh faaux zoux hlo, gauh hlo jiex yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei fin-mienh. Gauh hlo, gauh henv, gauh hlang, gauh maaih lingc jiex ninh mbuo, liuz ninh oix caux Tin-Hungh fih ndongc. Ninh maaih naaiv nyungc hnyouv. Yiem 13 yiemc, borqv mangc jienv mingh ninh gorngv, Yie oix liepc yie nyei wuic, yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Hlang nyei dorngx se dongh haaix? Hlang nyei dorngx se benx tin-dorngh. Benx ndau wuov nyei mv zeiz mbuo gorngv taux tin-dorngh nor, mbuo nyei mienh waac gorngv maaih nduqc, maaih tin-dorngh naaic mbuo kungx gorngv ndau wuov nyei maaih yietc yiemc fai yietc kang hnangv. Mv baac mbuo mangc yiem Hipv^lu waac, Gikc waac nor, tin-dorngh naaic ninh maaih buo nzangh. Maaih buo nzangh, Meiv-Guoqv nyei waac heuc plural. Plural se i gu'nguaaic maengx, i nyungc, i norm, i kang, i gu'nguaaic maengx. Saadaan gorngv nyei waac naaiv mv zeiz da'yietv nzangh, mv zeiz da'nyeic nzangh. Mbuo maiv ziangh hoc gorngv muonc taux mv deix ndau wuov tin-dorngh nyei nzangh. Saadaan gorngv nyei waac ninh gorngv taux da'faam nzangh. Da'faam nzangh se benx Tin-Hungh yiem nyei dorngx, benx Tin-Hungh yiem wuov norm dorngx. Aeqv, ninh gorngv nyei waac naaiv ninh oix faaux taux naaic, faaux taux tin-dorngh mingh, ninh oix liepc ninh ganh nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx, nzengc nyei dorngx, zueih haic longx haic nyei dorngx. Mbuo aengx mangc Ging-Sou porv mengh jienv mingh yiem 13 yiemc. Naaiv benx qorng-zeiv hnangv oc, mienh muoz-doic. Yie mbuox mbuo naaiv benx qorng-zeiv hnangv. Se gorngv oix njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou nor, aengx caeqv muonc yiem gu'nyuoz naaic aengx maaih camv gauh yietc yiemc, mv baac mbuo caeqv muonc daaih aengx maaih ziex kang ziex kang nyei ziex norm dorngx nyei. 13 yiemc Saadaan ganh aengx gorngv, Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Naaiv norm wuic nyei mbong se benx tin-dorngh guoqv dongh wuov Tin-Hungh buangh caux ndau wuov nyei yiem tin-dorngh nyei, bieqc tin-dorngh guoqv nyei maaih ziex yiemc ziex yiemc ziex yiemc mienh, ziex yiemc ziex yiemc ndau wuov fin-mienh. Maaih deix mbuo baamh mienh nzuonx seix mingh, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ziex dauh nzuonx seix mingh. Dongh ndau wuov Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv taux ndau wuov nyei ziex kang, maaih tin-cai, maaih fin-mienh, maaih mbuo Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh nzuonx seix, Tin-Hungh zipv bieqc wuov, aengx maaih camv gauh dongh mbuo mv mengh baeqc. Fin-mienh ganh mv baac yiem gu'nguaaic tin-dorngh naaic maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei. Hnangv benx ndau wuov yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ndau wuov hungh jaa maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei hungh jaa, aengx maaih baeng-bieiv, baeng-bieiv ziouc maaih ziex yiemc nyei bieiv. Dongh mv norm dorngx dongh Tin-Hungh ndau wuov daaih buangh caux ndau wuov nyei mv deix lengc jeiv nyei mienh fai fin-mienh yiem nyei dorngx wuov ninh oix mingh taux naaic. Naaiv se benx Saadaan ganh oix longc hatc maaz caux hnaangx dauh gunv tin-dorngh caux wuov deix fin-mienh. Mv deix naaiv mv zeiz fin-mienh nyei gong, naaiv benx Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh ganh maaih qaqv maaih lingc goux gunv mv deix, mv baac Saadaan ninh oix mingh gunv nzengc. Saadaan oix gunv nzengc ndau wuov nyei nyungc-nyungc yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic se gorngv ninh oix gunv nzengc nyungc-nyungc yiem wuov tin-dorngh nor, bun cing gorngv ninh oix caux Tin-Hungh fih ndongc, ninh oix zueiz Tin-Hungh nyei weic, div jiex Tin-Hungh wuov nyungc. Aengx mbuo aengx mangc yiem 14 yiemc ndau wuov nyei gorngv, Yie oix faaux taux mbong, yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc ni. Dongh naaiv aqv. Yiem hlang jiex wuov dauh se haaix dauh? Mv maaih haaix dauh cuotv liuz Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie oix caux Tin-Hungh duqv fih ndongc. Ninh hiuv nyei ninh maiv haih hingh jiex Tin-Hungh, weic zuqc ninh benx zeix daaih. Jangx jienv oc, mienh muoz-doic, yietc zungv fin-mienh naaic benx zeix daaih. Liemh jienv ndau wuov Lucifer, liemh jienv Saadaan, mienv nyei hungh, benx Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv naaic mbuo yietc nyungc bun mbuo bieqc hnyouv taux zeix daaih nyei naaic maiv gauh guai, maiv gauh henv, maiv gauh maaih qaqv dongh zeix ninh wuov dauh. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv gorngv, Saadaan, mienv nyei hungh naaic benx Tin-Hungh zeix daaih. Zeix daaih nyei naaic ninh maiv zeiz yietc liuz yiem. Nyungc-nyungc ninh maaih dorngx jiez gorn, maaih dongh wuov zeix daaih. Haaix norm hnoi ninh mbuo zeix haaix nyungc, haaix norm hnoi ziangh haaix Tin-Hungh zeix fin-mienh. Hnangv ih zanc yiem baamh gen haaix norm biauv ziangh haaix mbuo gomv daaih, haaix norm hlaax, haaix norm hnyangx, haaix norm hnoi, ndau wuov nyei mbuo longc nyei ga'naaiv naaic ziangh haaix, haaix norm hlaax, haaix norm hnyangx, dongh wuov dauh zaangc ninh ziangh haaix zeix. Ninh benx zeix daaih. Zeix daaih nyei naaic ninh maiv gauh hiuv, maiv gauh guai, maiv gauh henv, maiv gauh longx ndongc zeix ninh wuov dauh. Naaiv bun mbuo hiuv duqv dingc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv zuqc gamh nziex mienv, maiv zuqc gamh nziex Saadaan, weic zuqc Saadaan mienv Tin-Hungh zeix daaih hnangv. Da'faanh mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Yesu nyei bu nziaamv, mbuo haih hatc ninh, oix zuqc muangx mbuo, oix zuqc muangx mbuo. Oix zuqc mi'aqv, gorngv camv muonc nor, dangh mbuo mv haih mingh mv duqv go. Aengx yiem 14 yiemc, naaiv mbuo hlaau mangc deix Ging-Sou nyei waac hnangv lorqc, corng deix Ging-Sou nyei waac. 14, aengx yiem wuov 15 yiemc gorngv, Daaux nzuonx meih zuqc njiec yiemh gen, se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. Naaiv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac mbuox Saadaan, mv deix naaiv yietc zungv meih hnamv taux meih zoux nyei sic aqv. Mv baac dongh meih hnamv taux meih mbenc nyei hnyouv, meih mauv oix duqv, meih hanc oix duqv nyei wuov, meih mv duqv lorqc. Daaux nzuonx, za'naaic benx doix-ngaanc, doix-ngaanc meih nyei za'eix, doix-ngaanc meih hnamv taux nyei jauv, dongh meih mbenc jienv yietc zungv deix naaiv, yietc nyungc meih yaac mv duqv. Mv baac setv mueiz daaih nor, daaux nzuonx daaih nor, meih oix zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Zunc cuotv tin-dorngh liuz, setv mueiz daaih oix zuqc zoi njiec ndo jiex nyei dorngx. Ndo jiex nyei dorngx se dongh haaix? Ndo jiex nyei dorngx se benx deic nyuoqc. Naaiv biux mengh taux Tin-Hungh hiuv duqv Saadaan nyei guv guaix za'eix aqv. Ninh oix ceux lunc tin-dorngh. Ninh zungv ceux lunc mi'aqv. Liuz Tin-Hungh cingx daaih zunc ninh cuotv tin-dorngh njiec baamh gen. Ih zanc yiem jienv naaiv baamh gen. Se gorngv ninh kungx hnamv taux hnangv, ninh maiv gaengh ndo wuov nyei cuoqv fin-mienh qiex jiez nor, nziex ninh corc maaih qangx haih tiuv hnyouv. Tin-Hungh mv zuqc zunc ninh cuotv tin-dorngh. Mv baac ninh maiv zeiz kungx hnamv taux hnangv. Hnamv cuotv daaih liuz ninh ziouc zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv buo gouv nyei fin-mienh naaic maaih yietc gouv zuqc ninh nduov zuqc mi'aqv. Maaih yietc buo gouv nyei yietc gouv zungv, maaih yietc buonc yiem naaiv buo gouv nyei zungv muangx Saadaan nduov mi'aqv. Naaiv mbuo dorh daaih gorngv mbuo aengx hoqc Ging-Sou mangc muonc nor, mbuo dorh daaih hnamv mangc, o yuv, fin-mienh haih zuqc nduov baamz zuiz nyei. Fin-mienh ganh naaic haih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh nyei. Fin mbuo gorngv cing-nzengc cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu, cuotv liuz Singx Lingh, aengx maaih haaix dauh aengx gauh cing-nzengc naaic? Maaih fin-mienh, fin-mienh cing-nzengc nyei, mv baac mv ndongc Tin-Hungh, mv ndongc Yesu, mv ndongc Singx Lingh. Aeqv, fin-mienh naaic corc haih tiuv hnyouv, haih zuqc nduov baamz zuiz nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo buatc fin-mienh haih zuqc nduov, fin-mienh ganh yaac haih yiem hnyouv butv cuotv waaic nyei jauv daaih zih zuiz Tin-Hungh nor, wuov nyungc mbuo baamh mienh ni, mbuo baamh mienh ni, ndongc haaix hungh hec bun mbuo koi hnyouv koi qangx bun zuiz bieqc daaih butv mbuo. Lungh ndiev mienh, Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv hnangv Saadaan, hnangv fin-mienh nor. Mbuo mangc, maaih haaix dauh aengx gauh zingx jiex Tin-Hungh? Maiv maaih aqv. Tin-Hungh zeix daaih nyei fin-mienh nzueic longx cing-nzengc njang-laangc haic, yaac aax zuiz yaac mv maaih. Mv baac ninh mbuo ganh haih butv zuiz cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh bun jienv ninh mbuo ginv nyei. Se gorngv ninh mbuo ginv oix duqv longx, yiem longx, yiem horpc Tin-Hungh nyei leiz, ziouc sung mi'aqv, mv maaih haaix nyungc. Mv baac se gorngv ninh mbuo ginv oix yiem hnyouv butv cuotv daaih nyei zuiz, oix maaih ndo wuov, oix zoux cuotv haaix nyungc doix-ngaanc doix-dekc Tin-Hungh nyei za'eix, ziouc zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo buatc Saadaan benx nzueic jiex nyei fin-mienh zeix daaih, ceng-hlo nyei hnyouv butv cuotv daaih zoux waaic Tin-Hungh nyei za'eix yiem tin-dorngh. Ih jaax hnoi jiu-baang gu'nyuoz maaih ziex dauh hnangv Saadaan nor, butv cuotv yietc nyungc zuiz daaih hoic jienv jiu-baang mienh, hoic jienv wuov norm jiu-baang. Mbuo buatc yiem Lugaa da'10 zaang 18 yiemc, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, mbuo buatc Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv mbuox mbuo, Yesu mbuox ninh mbuo, Yesu mbuox wuov deix yietc zungv muangx ninh nyei mienh, benx sai-gorx, benx ziex dauh yiem naaiv norm qangx nyei ziangh hoc. Lugaa Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingh nor. Naaiv dongh Tin-Hungh zunc Saadaan cuotv yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc. Maiv hungh hec. Saadaan zuqc zunc cuotv yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc naaic, mbuo, Yesu buatc nzengc, Yesu hiuv nzengc. Liuz aeqv, Yesu hungh hec porv mengh bun mbuo baamh mienh bieqc hnyouv se ninh buatc Saadaan, buatc naaiv dauh nzueic haic, Tin-Hungh zeix daaih nyei lungh ndorm nziouv hleix nzueic gau. Baamz zuiz yiem tin-dorngh liuz zuqc zunc cuotv tin-dorngh aeqv, hnangv mba'lingh nor. Mba'lingh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mba'lingh naaic maaih eix leiz ciouv gau, maaih eix leiz ndo wuov butv ga'qiex, maaih jienv wuov ga'qiex nyei norm eix leiz. Hnangv wuov fu'jueiv qiex jiez domh mienh fai i mienh haaix dauh qiex jiez haaix dauh daaih hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei, ndo wuov nyei mbaix dieh mbaix dangx, kaatv kaatv nauc nauc, ndo wuov nyei, ndo wuov nyei qiex hlo qiex seix gau, gengh ndo wuov mba'lingh naaic hnangv mbuo gorngv mba'ong mbui, njunh njunh nyei mba'lingh douz njapc njapc nyei, dongh norm eix leiz. Saadaan maiv buangv hnyouv Tin-Hungh. Saadaan maiv a'hneiv yietc deix Tin-Hungh. Maiv daan Saadaan maiv a'hneiv Tin-Hungh hnangv, dongh wuov deix yietc gouv nyei buo gouv fin-mienh caux jienv zuqc zunc njiec. Naaic ziangh guanh nyei norm ziangh hoc naaic ninh mbuo gengh lomh lomh nyei, hnangv mba'lingc nor, japc tin japc deic, zaengh tin zaengh deic nyei ndo wuov nyei gengh hnangv gorngv mbuo buatc ndo wuov yiem mbuo deic-bung. Da'faanh maaih nziaaux-jorm caux nziaaux-namx seix nyei maaih nziaaux buonc daaih zong jaax. Nziaaux-jorm caux nziaaux-namx zong jaax wuov norm ziangh hoc liemh zeih mba'lingc zaengh zaengh njapc njapc nyei cuotv wuov norm ziangh hoc. Kungx nziaaux-jorm ganh caux nziaaux-jorm ninh maiv haih cuotv mba'lingc. Kungx nziaaux-namx ganh caux nziaaux-namx maiv haih cuotv mba'lingc. Hnangv naaic mbuo buatc Saadaan caux wuov deix fin-mienh, dongh baamz zuiz yiem tin-dorngh zuqc zunc njiec, zuqc ndo wuov nyei paaiv njiec baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mbuo gengh maiv a'hneiv yietc deix. Zoux cuotv ndo wuov butv cuotv domh ga'qiex hnangv mba'lingc nor, zaengh zaengh nyei yiem gu'nguaaic lungh oix zuqc zunc njiec. Hnangv nor mbuo buatc taux ndo wuov nyei zuiz nyei gorn-buonv. Yie dorh mbuo mangc taux biaa kang biaa norm zuiz nyei gaengh. Oix zuqc bieqc hnyouv naaic ndaangc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv naaic longx nor, tengx duqv mbuo Giduc mienh camv gau. Gengh tengx duqv mbuo camv haic taux ndo wuov zuiz nyei gorn-buonv. Yiem Laauc Yaangh Ging-Sou 12 zaang da'7 taux da'9 yiemc yaac dengv taux Saadaan baamz nyei zuiz. Yiem naaiv da'7 mingh taux da'9 yiemc mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jauv-hungh mborqv jaax. Jauv-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax mv baac zuqc suei mi'aqv. Tin-dorngh ziouc maiv maaih ninh mbuo yiem nyei dorngx aqv. Naaiv dauh domh jauv-hungh zuqc zoi njiec. Ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc mienv nyei hungh, yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Ndau wuov nyei naaiv yie mv zeiz njaaux taux ndau wuov Ging-Sou, mbuo mv zeiz dorh daaih mangc Ging-Sou. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux zuiz nyei gorn-buonv nor, dongh mv deix Ging-Sou naaiv, buo yiemc Ging-Sou naaiv, yie dorh mbuo caeqv muonc daaih mangc taux ninh nyei waac-nyouz, dorh mbuo mingh mangc taux Hipv^lu waac, mangc taux Gikc waac, mangc taux ninh nyei waac-nyouz nor, corc zeqv aengx maaih camv haic nyei oix zuqc caeqv muonc porv mengh yiem mv deix buo yiemc Ging-Sou. Mv baac mbuo mv maaih deix ziangh hoc daaih caeqv muonc mv deix buo yiemc Ging-Sou. Nangh nangv nor gorngv, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc mv gaux mbuo. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv, dongh Saadaan benx nzueic haic lungh ndorm nziouv hleix, ninh Tin-Hungh bun lingc bun qaqv ninh gauh nernh jiex yietc zungv fin-mienh yiem tin-dorngh. Mbuo naaic mv baac ninh mv buangv hnyouv. Ninh maiv buangv hnyouv liuz ninh aengx mingh nduov fin-mienh buoqc zaangc ninh div jiex Tin-Hungh. Ninh oix zoux hlo gunv nzengc yietc zungv fin-mienh. Se gorngv ninh gunv nzengc yietc zungv fin-mienh nor, ninh fin-mienh buoqc zaangc ninh hnangv, mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Ninh yaac maiv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh yaac maiv dorh jienv fin-mienh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Ninh ziouc caux Tin-Hungh fih ndongc mi'aqv. Liuz Tin-Hungh zunc ninh, dingc ninh nyei zuiz, zunc ninh caux wuov deix yietc gouv nyei buo gouv fin-mienh cuotv tin-dorngh hnangv, mv baac zungv noic mv duqv ninh cuotv. Zungv maaih mborqv jaax, zungv maaih mborqv jaax yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mangc yiem naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou mbuo buatc naaiv maaih mborqv jaax yiem wuov tin-dorngh. Dongh wuov Tin-Hungh bun henv haic wuov dauh fin-mienh, corc zei dongh wuov fin-mienh yiem tin-dorngh naaic maaih ziex dauh, maaih deix benx mborqv jaax bieiv, mborqv jaax nyei fin-mienh. Mbuo buatc naaiv ndau wuov nyei Mi^kaa^en. Mi^kaa^en benx Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc dauh mborqv jaax henv jiex nyei fin-mienh. Ndau wuov nyei Saadaan se dorh fin-mienh yietc zungv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh nyei mborqv jaax bieiv. Mi^kaa^en, Meiv-Guoqv nyei waac heuc Michael. Ninh oix zuqc caux Saadaan, caux wuov deix yietc gouv nyei buo gouv fin-mienh mborqv jaax, mborqv domh jaax yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh. Mborqv domh jaax yiem gu'nguaaic tin-dorngh, mborqv gau, Saadaan caux wuov deix yietc gouv nyei buo gouv fin-mienh suei Mi^kaa^en. Liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov nyei suei liuz, mborqv liuz jaax suei liuz, cingx daaih zuqc zunh njiec wuov norm baamh gen. Zunh njiec wuov norm baamh gen daaih, ih zanc Saadaan gengh qiex jiez Tin-Hungh. Saadaan maiv mbuoqc qiex Tin-Hungh. Weic Saadaan maiv mbuoqc qiex Tin-Hungh, ninh ceux lunc lungh ndiev, dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei. Hnangv maaih deix mbuo qiex jiez wuov dauh mienh, qiex jiez dauh lov, ninh butv zoih haic, ninh benx haic, hnangv ndau yietc dauh laangh ziouv, yietc dauh zoux hlo nyei mienh, mbuo maiv haih noic mv duqv taux fatv zoux haaix nyungc bun ninh. Mv baac mbuo mingh buov ninh nyei liangx-ndeic. Mbuo mingh buov ninh nyei liangx-ndeic, mingh ceux lunc ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Ninh maaih nyei haaix nyungc yiem haaix nor, mbuo mingh zoux waaic ninh ga'naaiv. Mbuo buatc ninh niouv domh cie mingh dingh haaix norm dorngx, buatc yiem lengh deix nor, mbuo mingh zoux waaic ninh nyei norm cie, mingh buov norm cie, mborqv norm cie, weic zuqc mbuo noic mv duqv taux ninh fatv ninh nyei hlen, mv haih noic mv duqv ninh, weic zuqc ninh gauh hlo gauh henv mbuo. Aeqv, ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx dongh haaix nyungc wuov, ninh nyei ga'naaiv wuov, mbuo oix mingh ceux lunc zoux waaic. Saadaan zoux nyei gong hnangv nor. Yietc nyungc Saadaan zoux nyei gong se ceux waaic Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Yietc nyungc Saadaan zoux nyei gong se ceux waaic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Yietc nyungc Saadaan zoux nyei gong se zoux bun lungh ndiev nyei mienh hnyouv ngaengc hnyouv lunc, maiv mingh lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx zuiz nyei gorn-nyuonh. Mbuo hiuv duqv zuiz nyei gorn-nyuonh, hiuv duqv zuiz nyei gorn-buonv liuz nor, mbuo gauh hungh hec zorng-mbenc, gauh hungh hec mbungh jienv. Weic mbuo nyei ong-taaix ngaeqv baamz nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz aeqv, naaiv se da'yietv wuov Saadaan ganh, mienv nyei hungh, lungh ndorm nziouv hleix ganh baamz nyei zuiz. Liuz zuqc zunh njiec tin-dorngh, njiec naaiv baamh gen, zunc cuotv tin-dorngh njiec baamh gen daaih. Liuz ninh aengx mingh zoux waaic mbuo nyei ong-taaix ngaeqv. Mbuo hiuv nyei, haaix dauh? Aa^ndam caux Haawaa. Weic mbuo nyei ong-taaix ngaeqv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh caux koi gaengh bun zuiz bieqc baamh gen. Liuz Aa^ndam Haawaa koi gaengh bun zuiz bieqc baamh gen. Tin-Hungh bun Aa^ndam Haawaa yiem jienv E^nden Huingx nzueic, maiv maaih waaic nyei jauv. Weic haaix diuc gorngv maiv maaih waaic nyei jauv? Wuov deix saeng-kuv hieh zoih naaic, meih maiv ngaatc yie, yie maiv ngaatc meih, meih maiv nyanc yie, yie maiv nyanc meih. Nda'maauh maiv ngaatc, jung maiv ngaatc, njaih nda'maauh ndau wuov nyei caux ndau wuov nyei Aa^ndam Haawaa mbuo yiem longx-longx deix deix, mv mingh zoux haeqv Aa^ndam Haawaa mbuo, meih mv maaih dorngx cuotv nziaamv, mv maaih dorngx zuqc daic. Yiem E^nden Huingx mv maaih daic. Aa leiz se saeng-kuv hieh zoih, meih maaih meih nyei nyanc, yie maaih yie nyei nyanc. Ndau wuov nyei meih maaih yungz maengc nyei ga'naaiv nyanc, yie maaih yungz maengc nyei ga'naaiv nyanc. Aa^ndam Haawaa maaih ninh mbuo ga'naaiv nyanc. Ndau wuov nyei ninh mbuo mv zuqc mingh daix saeng-kuv, daix nyungc nyanc. Cuotv nziaamv daic maengc nyei jauv yiem E^nden Huingx mv maaih, yiem tin-dorngh maiv maaih. Liuz aeqv, weic Aa^ndam Haawaa muangx Saadaan nduov, Saadaan yiem tin-dorngh nduov fin-mienh baamz zuiz mi'aqv. Ninh nyei za'eix naaic daaih kungx nduov mienh, nduov mienh, nduov mienh, nduov mienh hnangv. Mbuo buatc yiem tin-dorngh ninh nduov fin-mienh, Tin-Hungh zuqc ninh njiec baamh gen daaih ninh mingh nduov Aa^ndam Haawaa. Liuz ih zanc naaiv nduov lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, gorngv-baeqc hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan maaih norm mbuox heuc gorngv-baeqc hungh. Liuz aeqv, zuiz jiez gorn butv hiaangx yiem jienv ndau wuov baamh gen daaih. Gorngv mbuo mangc Tin Deic Douh da'3 zaang da'1 mingh taux 24 caux ziex norm dorngx nor mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux zuiz nyei buonv aqv. Lomaa da'5 zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz ziouc bieqc baamh gen. Zuiz yaac bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Laaix nduqc dauh mienh baamz zuiz. Maaih mienh guaix gorngv, naaiv haaix dauh? Maaih mienh naaic gaax, naaiv haaix dauh? Nduqc dauh mienh baamz nyei zuiz naaiv haaix dauh? Maaih mienh guaix gorngv, O, naaiv Haawaa. Maaih mienh guaix gorngv, Aa, naaiv Aa^ndam. Mbuo mv haih qangx dorh daaih nzaeng muonc mv deix jauv lorqc. Mbuo ndau wuov nyei mbuo hiuv duqv gorngv Haawaa zuqc Saadaan nduov ninh baamz zuiz. Ninh gaeqv biouv daaih nyanc, nyanc liuz ninh se aengx dorh biouv mingh bun Aa^ndam. Mv baac se gorngv Haawaa mv dorh biouv mingh bun Aa^ndam nyanc nor, Aa^ndam yaac baamz zuiz nyei fai? Mbuo ninh maaih ndau mv deix waac naaic nyei. Mbuo maiv qangx mingh gorngv muonc taux naaic aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv zuiz bieqc baamh gen yiem Aa^ndam Haawaa koi gaengh bun Saadaan nduov ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo, yiem naaic daaih benx zuiz gunv nyei dorngx mi'aqv. Mbuo lungh ndiev benx Saadaan gunv nyei ziangh hoc ih zanc naaiv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv, Saadaan hieh guaiv mienv buangv nzengc. Tin-Hungh buang jienv mbuo nyei m'zing, bun mbuo mv buatc Saadaan hieh guaiv mienv. Yiem ndau mbuo ga'hlen naaic maaih ziex norm dorngx, ndau ga'hlen ndau wuov buangv nzengc. Maaih deix mbuo zueiz jienv ndau baaix dorngh, Saadaan zungv mingh caux mbuo zueiz jienv yiem wuov. Mienv zungv caux mbuo yiem jienv wuov nyei. Mbuo mv buatc ninh hnangv ninh buatc mbuo. Tin-Hungh mv bun mbuo baamh mienh buatc mienv, Saadaan, yiem naaiv norm lungh ndiev hnangv. Se gorngv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo haih buatc lingh wuonh nyei sic, yiemh gen nyei sic nor, mbuo mv haih yiem mv duqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Tin-Hungh maiv imv jienv, maiv buang jienv mbuo baamh mienh nyei m'zing, bun mbuo ndau wuov nyei maiv haih buatc Saadaan, maiv haih buatc mv deix hieh guaiv mienv, a'mangc gau nyei mienv naaiv. Se gorngv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing daaih buatc nor, mbuo gengh kouv gau. Maiv baengh orn yietc deix, mingh haaix yaac ndau wuov nyei gamh nziex jienv, maiv mingh haaix ndau aqv, zueiz dingc hnangv. Mv gunv meih zueiz dingc, Saadaan yaac haih daaih yiem ndau meih ga'hlen nyei. Mienv haaix ndau yaac buangv nzengc. Mangc gaax, tin-dorngh fin-mienh naaic ndongc haaix camv, camv gau saauv maiv hingh, camv maiv zienx. Aeqv, buo gouv maaih yietc gouv caux ndau wuov Saadaan ndortv njiec baamh gen yaac. M'deix buo gouv nyei yietc gouv naaic ndongc haaix camv, mbuo maiv hiuv. Maiv maaih haaix dauh hiuv. Ging-Sou mv mbuox mbuo gorngv mbu'ziex cin, mbu'ziex waanc, mbu'ziex baeqv ziux naaic mbuo maiv hiuv. Mv baac yietc nyungc mbuo hiuv se Saadaan, mienv, hieh guaiv mienv yietc zungv deix benx yiem tin-dorngh ndortv njiec nyei fin-mienh. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih longx nyei, ninh mbuo ganh ceux lunc ceux waaic. Ih zanc naaiv benx mbuo nyei win-wangv mi'aqv. Laaix Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz, zuiz ziouc jiez gorn butv yiem norm baamh gen. Zuiz butv naaic hnangv nor butv. Haaix norm dorngx baamh mienh yietc zei camv yiem wuov, zuiz yietc zei butv gauh camv, butv gauh hiaangx, weic zuqc ninh maaih dorngx bun butv. Se gorngv ndau wuov diqv dien orv, diqv dien biouv, yietc norm biouv hnangv, ninh butv nyei daaih butv yiem norm biouv hnangv. Se gorngv yietc ndunh orv faix nyei, ninh butv nyei daaih butv ndau wuov nyei yiem ndunh orv hnangv. Mv baac orv yietc zei hlo, yietc zei maaih dorngx bun ninh butv camv. Maaih biouv gauh camv, yietc zei bun ndau wuov nyei norm aengx butv jiex norm, norm butv jiex norm, norm butv jiex norm, yietc zei butv gauh camv, hiaangx gauh camv. Daaih hnangv ndau wuov, hnangv douz nor, maaih yietc norm deic hnyuotv ninh daaih zieqc mbuox wuov hnangv. Maaih ndau wuov nyei yietc diuh zaangh ninh daaih zieqc mbuox wuov hnangv. Mv baac meih maaih zaangh camv, maaih deic hnyuotv camv, maaih ndiangx camv, aav dangh ninh zieqc daaih nor, njungh njungx nyei hiaangx gau mv fungc aqv. Hnangv naaic zuiz hnangv nor butv mbuo baamh mienh, hnangv nor butv yiem baamh gen. Baamh mienh yiem haaix norm dorngx camv jiex, wuov norm dorngx zuiz butv gauh hiaangx. Haaix norm jiu-baang maaih mienh gauh camv jiex yiem wuov, yietc zei bun Saadaan nduov mbuo baamz zuiz gauh camv, nduov mbuo zoux sic dorngc gauh camv. Haaix norm jiu-baang gauh hlo, wuov norm jiu-baang sic gauh camv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih dorngx bun zuiz butv gauh camv gauh hungh hec. Bieqc hnyouv aqv orqc, mbuo bieqc hnyouv taux mv norm fangx zeiv. Zuiz zoux bun mbuo baamh mienh maiv daan zuqc daic yiem mbuo mv norm sin zaangc, mv baac oix zuqc daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. Zuiz zoux nyei gong naaic gengh waaic haic. Zuiz nyei qaqv naaic haih zoux waaic, zoux huv, zoux zueiz mv norm sin zaangc. Mv daan naaic hnangv, zuiz yaac aengx zoux bun mbuo caux jienv zuqc ndortv njiec yiem ndo jiex nyei dorngx, ndortv njiec yiem deic nyuoqc. Hnangv naaic zuiz nyei gong gengh hniev haic. Zuiz nyei qaqv naaic gengh henv haic. Zuiz zoux waaic mienh nyei sin, zoux waaic mienh nyei hnyouv, caux zoux waaic mienh nyei lingh wuonh. Da'nyeic, jangx mbuo mangc taux da'yietv kang se zuiz nyei buonv. Mv nzunc naaiv dauh mbuo mangc taux zuiz, mangc taux aapv eix liuz hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc haih gaux duqv mbuo longc mbuo naaiv ih muonz. Da'nyeic dauh gaengh, da'yietv dauh gaengh mbuo bieqc hnyouv longx mi'aqv. Da'yietv dauh gaengh mbuo bieqc hnyouv longx mi'aqv. Zuiz nyei buonv, zuiz nyei gorn-buonv, zuiz nyei gorn-nyuonh. Wuom naaic ninh maaih ndo wuov nyei wuom nyuonh. Ndoqv ninh maaih ndoqc nyuonh. Ndiangx ninh maaih gorn. Nyungc-nyungc naaic ninh maaih gorn-baengx nyei. Liuz zuiz naaic ninh maaih gorn-baengx nyei. Mbuo hiuv mi'aqv. Maaih mienh hiuv duqv longx gauh lorqc, mbuo doqc Ging-Sou haiz fin-saeng zunh doz jiex nzunc jiex nzunc, jiex kang jiex kang nyei, maaih deix mbuo yaac duqv hoqc Ging-Sou ndo nyei. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv dongh zuiz nyei gorn-buonv yiem haaix daaih, dongh mv duqv hoqc jiex, mv duqv haiz jiex wuov deix, naaiv se benx mbuo daauh nzunc. Da'nyeic dauh gaengh dongh wuov haih zoux waaic, zoux mbaang, zoux cueix, zoux bun mbuo dorng jaa mbuo nyei ziangh maengc hmuangv doic maiv wuonv nyei jauv, se mbuo bun aapv eix gunv. Maiv gunv meih sienx Tin-Hungh daaih, meih yaac haih bun aapv eix gunv meih nyei. Weic haaix diuc? Tin-Hungh bun mbuo ginv. Tin-Hungh bun Saadaan, bun yietc zungv fin-mienh ginv, oix siouc ninh gunv fai oix bun zuiz gunv, bun mbuo ganh nyei hnyouv gunv mbuo. Liuz aeqv, lungh ndorm nziouv hleix, Saadaan ninh ganh dingc hnyouv, dingc hnyouv daaih zoux dorngc Tin-Hungh, dingc hnyouv oix maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Tin-Hungh maiv aapv ninh mbuo zoux longx yiem tin-dorngh, bun ninh mbuo ganh ginv. Tin-Hungh maiv aapv Aa^ndam Haawaa yiem wuov E^nden Huingx, meih mbuo ndo wuov nyei oix zuqc buoqc zaangc yie nduqc nyungc hnangv. Oix zuqc buoqc zaangc yie hnangv. Meih mbuo mingh ndo wuov nyei buoqc zaangc ganh nyungc mv duqv. Hnangv naaic ninh za'naaic mv maaih baengh leiz. Mbuo hatc nzengc gunv nzengc wuov dauh mienh, mv bun wuov dauh mienh zoux ei ninh nyei hnyouv, mv bun dauh mienh zoux ganh nyungc nor, mbuo za'naaic ndo wuov nyei longc hnaangx dauh hatc maaz hatc jienv ninh hnangv, ninh za'naaic mv duqv bungx nqoi. Mv baac mbuo bungx, mbuo bun ninh hiuv duqv, bun ninh ganh ginv, ninh ziouc duqv bungx nqoi nyei leiz. Wuov nzunc ninh oix ginv zoux longx fai ninh oix ginv zoux waaic, benx ninh ganh dingc hnyouv ginv nyei jauv. Liuz mbuo mangc taux aapv eix nyei gaengh, aapv eix gunv nyei jauv yiem Yaagorpc da'5 zaang 13 taux 15, yiem da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc, da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'9 yiemc, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 33 yiemc, maaih camv gauh gorngv taux aapv eix nyei jauv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv ziangh hoc lorqc, maiv ziangh hoc mangc muonc dongh muonc taux mv deix Ging-Sou lorqc. Weic zuqc mv zeiz njaaux taux Ging-Sou nyei jauv, yie dorh mbuo bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Ndaangc mbuo oix mangc naaiv siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh, dorh mbuo mangc taux zuiz nyei gaengh ndaangc. Liuz hiuv duqv gorngv, o, mv deix naaiv se gorngv mbuo mv liuc leiz, mbuo mv bieqc hnyouv nor, ndo wuov ninh haih bieqc daaih la'nyauv taux mbuo nyei hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Aapv eix yiem ndaangc mbuo, mbuo juangc jienv corng taux mv joux waac gorngv aapv eix naaiv. Aapv eix, aapv eix se haaix nyungc? Yie gorngv taux da'nyeic dauh gaengh se aapv eix gunv. Aapv eix zoux nyei sic hnangv haaix nor? Mbuo mangc taux mv joux waac gorngv aapv eix, mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei oc. Aapv mv joux waac caux eix, mienh waac gorngv mv joux waac naaiv yie haiz kuv muangx haic. Ndo wuov nyei aapv eix se maaih yietc nyungc daaih aapv jienv mbuo zoux dongh wuov mbuo maiv oix zoux wuov. Eix se mbuo ganh nyei hnyouv oix, hnyouv nyunc duqv, hnamv jienv oix duqv, mauv jienv oix duqv, benx mbuo nyei eix. Meiv Guoqv nyei waac heuc desire. Aapv ninh za'naaic gunv mbuo mi'aqv. Gunv mbuo maiv duqv benx sueih hnyouv sueih eix zoux nyei. Mbuo mienh waac longc mv joux waac, yie haiz maaih eix leiz haic. Aapv jienv mbuo nyei eix, aapv jienv mbuo nyei hnyouv oix. Weic haaix diuc mbuo horpc zuqc hiuv duqv taux aapv eix zoux nyei gong? Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux aapv eix zoux nyei gong nor, naaiv yaac yietc nyungc tengx mbuo haih mbungh mbuo ganh. Mbuo horpc zuqc simv nyei fai? Dongh wuov mbuo buangh zuqc aapv jienv mbuo nyei hnyouv nyei wuov norm qaqv, wuov nyungc qaqv wuov, mbuo horpc zuqc zoux ei fai mbuo horpc zuqc doix-dekc nyei fai? Mouz norm dorngx maaih aapv eix buangv nzengc. Ih zanc mbuo baamh mienh yiem nyei dorngx, mouz norm dorngx maaih aapv eix buangv nzengc. Da'faanh yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo mv leih naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, haaix ndau yaac maaih aapv eix gunv jienv nyei. Mbuo haih longc deix, mbuo haih ndo wuov maaih ziex nyungc dongh wuov bieqc hnyouv taux aapv eix doix-dekc mbuo, aapv eix gunv mbuo. Da'yietv, se gorngv haih simv duqv cuotv fai biaux duqv ndutv nor, oix zuqc simv fai biaux. Mbuo bieqc hnyouv taux aapv eix liuz nor, mbuo zuqc taux wuov norm ziangh hoc mbuo buangh zuqc naaic, mbuo haih ginv biaux ninh. Se gorngv mbuo haih simv duqv ndutv, haih biaux duqv ndutv aapv eix nor, mbuo oix zuqc simv ninh, oix zuqc biaux ninh. Maaih ziex nyungc mbuo haih simv duqv nyei, mbuo haih biaux duqv ninh nyei. Mv baac ninh nyei waac naaic se horpc zuqc simv nyei mv baac mbuo maiv simv, horpc zuqc biaux mv baac mbuo maiv biaux, dongh norm dorngx naaic aqv. Maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc, mbuo haih simv duqv ndutv nyei mv baac mbuo mv simv. Mbuo horpc zuqc biaux mv baac mbuo mv biaux. Se gorngv mbuo maiv haih simv ninh, mbuo simv maiv ndutv, fai mbuo biaux maiv hingh nor, wuov nzunc mbuo yietv hiuv duqv liuz, mbuo zuqc caux ninh doix-dekc. Dongh norm dorngx longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi. Dauh dauh ziangh jienv yiem norm baamh gen nyei mienh, maiv gunv meih benx fin-saeng, meih benx ndo wuov nyei domh jien, meih benx ndo wuov hungh diex, benx haaix nyungc mienh yaac baac, mbuo daaih simv jiex aapv eix. Aapv, dongh mbuo buangh zuqc aapv eix nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih zoux i nyungc. Se gorngv mbuo haih simv ninh, haih wingc ninh, haih hnangv janx waac gorngv ignore ninh, haih ndo wuov mv dungx mingh gunv taux, mv dungx mingh guen taux ninh nor, mbuo simv nqoi ninh, mbuo ndo wuov wingc jauv, mv dungx mingh mangc, mv dungx mingh ciepv, mv dungx mingh muoqv, mv dungx mingh gorngv, zungv maiv zuqc guangc ziangh hoc, maiv zuqc guangc qaqv, maiv zuqc guangc nzuih maaz mingh caux ninh fih nzaeng fih nzaeng, weic zuqc maiv lamh longc. Haih simv duqv nyei, mbuo simv nqoi. Mv baac taux dongh wuov mbuo buangh zuqc nyei aapv eix simv duqv, meih mv haih simv ninh aqv. Meih ndo wuov nyei meih simv ninh nor, meih oix zuqc daic aqv. Wuov nzunc nor mbuo oix zuqc borngz, oix zuqc borngz taux hingh, oix zuqc borngz taux hingh, oix zuqc doix-dekc caux ninh. Nyungc zeiv ndo wuov nyei taux saeng-kuv. Yiem Taiv deic, yiem meih mbuo Janx-Zei Guoqv mv hiuv duqv maaih nyungc heuc ndo wuov, Meiv Guoqv maaih yietc nyungc ndo wuov hieh zoih nor, Meiv Guoqv nyei waac heuc skunk. Skunk naaiv gengh ndo wuov nyei mangc ninh nyei sin zaangc nor nzueic gau, ninh maaih i norm setv maaih jieqv caux baeqc. Nzueic haic nyei yietc nyungc ndo wuov nyei hieh zoih, mv hlo ndongc haaix lorqc. Mbuo i jieqv buoz naaic haih hlorpv duqv jiex ninh nyei. Mv nyungc ndo wuov hieh zoih naaiv gengh nzueic nyei. Mv baac se gorngv ninh ndo wuov nyei mbuo buatc ninh yiem haaix nor, meih longx-longx simv ninh. Mv zeiz ndo wuov aav dangh ninh bungx yiez cuotv daaih nor, ninh nyei yiez naaic gengh zueiz gau mv fungc, mv maaih haaix nyungc. Maaih gorngv taux zueiz nyei jauv, maiv benx hnomv jiex ndongc naaiv skunk nyei yiez. Aeqv, naaic benx yietc nyungc ninh dangv ninh ganh taux hieh zoih fai dangv ninh ganh taux haih zoux hoic ninh nyei jauv se bungx yiez. Ninh mingh taux haaix ninh bungx yiez yiem deix dorngx nor, mbuo gengh mingh mv duqv yietc deix aqv. Gengh zueiz gau mv fungc aqv. Hnangv naaic, dongh mienh zieqv duqv skunk nyungc ga'naaiv naaiv buatc liuz nor, gaanv jienv wingc simv ninh, mv dungx mingh taux fatv ninh. Aav dangh ninh gamh nziex meih haih zoux hoic ninh nyei maengc, ninh bungx yiez daaih, ninh nyei yiez zuqc m'zing naaic, m'zing haih maengh. Yiem ndau ga'hlen mbuo haiz naaic zungv daaih zueiz gau mv fungc aqv. Naaiv mbuo haih simv duqv, mbuo simv nqoi ninh. Mv baac aav dangh taux ziangh hoc meih buangh jiepv buangh nda'maauh, meih ndau wuov nyei, ninh mv gamh nziex meih, ninh daaih caux meih doix-dekc nor, meih oix zuqc ndau wuov nyei borngz ninh aqv. Mv borngz ninh nor, meih daaih daic aqv. Dongh wuov ninh mbuo yungz jiepv, ninh mbuo njaaux jiepv nyei janx, ninh mbuo mbuox gorngv, se gorngv mbuo buatc jiepv nor, mbuo ndau wuov nyei oix zuqc zoux mbuo ganh hlo nyei, zoux qiex hlo nyei daaih, ndau wuov nyei, mv dungx ngamv njiec, souv jiez sin daaih bun ninh buatc gorngv mbuo mv gamh nziex ninh. Liuz nor dangh ninh biaux mbuo. Za'gengh hnangv naaic, yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc maaih ndau wuov nyei jiepv, ninh mbuo lorz mv duqv ga'naaiv nyanc liuz, ninh mbuo jiez gorn bieqc nitv fatv caux mbuo mienh yiem nyei dorngx. Maaih deix bieqc mienh nyei laatc daaih. A'hmuangx, yie mangc wuov janx maaih ndau wuov yietc hmuangv janx jiepv bieqc ninh mbuo nyei laatc daaih liuz aeqv, ndau wuov nyei oix mingh lorz ga'naaiv nyanc, weic zuqc jiepv hnyouv sie. Ndau wuov nyei buangh zuqc wuov dauh sieqv yiem naaic biauv-hlen haeqv m'dauh sieqv biaux, jiepv zunc jienv mingh. Liuz ninh maa cuotv daaih njoux ninh nyei sieqv, jiepv aengx liemh ninh maa zunc. Se gorngv ninh die cuotv daaih, ninh die ndau wuov nyei wuov mv biaux, souv jienv, cang jiez sin daaih, sung ninh nyei buoz faaux, zoux bun ninh ganh hlo-hlo nyei nauc, zoux qiex njongz nyei nauc. Dangh liuz jiepv mangc mangc dangh ninh liuz jiepv za'naaic guaax sin biaux mi'aqv. Naaiv gorngv taux nyungc ndau wuov nyei yietc norm nyungc zeiv hnangv lorqc. Mv zeiz ndau wuov nyei haih tengx duqv yiem norm-norm dorngx. Mv zeiz dauh dauh jiepv haih ndau wuov zipv hnangv nor. Mv baac gorngv taux nyungc zeiv hnangv. Dongh wuov mbuo haih biaux duqv ndutv nyei dorngx mbuo zuqc biaux, zuqc simv. Mv baac haaix nyungc wuov mbuo biaux mv ndutv nor, mbuo zuqc caux ninh doix-dekc. Ninh jeiv nyei Saadaan. Saadaan ninh yiem ninh nyei, mbuo mv dungx mingh nyauv ninh, mv dungx mingh guen taux ninh. Mienh muoz-doic, hnangv wuov mbuo jiex jauv buatc miuc-fangx miuc-mienv yiem la'gauh-hlen buangv nzengc wuov, meih hiuv duqv buatc yiem naaic hnangv, meih mv dungx mingh nyauv ninh, meih mv dungx la'guaih mingh ndau wuov nyei mingh gorngv doqc ninh, meih mv dungx la'guaih mingh caeqv ninh ga'naaiv. Cuotv liuz ninh hoic mbuo, cuotv liuz ninh hoic ganh dauh, wuov nzunc aeqv, mbuo maaih lingc maaih leiz dengv Yesu nyei mbuox hatc ninh, liuz nzunc ninh muangx aqv. Mv baac ninh yiem ninh nyei, mbuo mv dungx mingh cuotv ninh. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh mienh longc dorngc sienx fim, la'guaih dorh sienx fim mingh caux mienv ndouv. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh caux mienv ndouv gau setv mueiz daaih benx ga'naaiv buoz-ndin, gengh benx ga'naaiv buoz-ndin, zuqc mienv muoqv ninh mbuo buoz-ndin ziex dauh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv haih simv nyei dorngx mbuo simv nqoi, dongh haaix nyungc mbuo simv mv duqv mbuo zuqc taux ninh doix-dekc. Naaiv aengx gorngv jiex mingh nor ninh maaih camv haic. Dongh wuov yie oix bun nyungc zeiv taux aapv eix mbuo haih ndau wuov biaux duqv ndutv, haih simv duqv ndutv nyei mbuo simv ninh, dongh biaux mv ndutv mbuo simv ndutv nyei mbuo zuqc taux ninh doix-dekc wuov. Aengx mingh duqv mv deix i kang nor ziangh hoc gauh lauh ndaauv haic aqv. Yie buatc mbuo nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Hnangv naaic, tov dingh mbuo naaiv oc mienh muoz-doic, laai juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Mv deix i kang naaiv qiemx zuqc ziangh hoc camv deix nyei cingx daaih aengx haih porv mengh duqv. Hnangv naaic mbuo dingh jienv mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv aengx dorh jienv mbuo nzuonx daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei njaaux nyei jauv gorngv taux bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Ih muonz mbuo hiuv aqv gorngv zuiz nyei buonv yiem haaix daaih? Yiem Saadaan, yiem Lucifer, yiem Lucifer, dongh Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih bun njang-laangc ninh, mv baac ninh maiv buangv hnyouv, liuz ninh cingx daaih doix-dekc Ziouv Tin-Hungh. Zuiz nyei buonv yiem naaic, zuiz nyei buonv yiem naaic, Lucifer yiem naaic cuotv daaih liuz ziouc naaic aengx faanv njiec taux mbuo lungh ndiev liuz, ninh aengx mingh nduov Aa^ndam caux Ewaa baamz zuiz caux jienv. Yaac fih hnangv nyei, mv zeiz nduov Aa^ndam Ewaa hnangv. Se gorngv meih caux yie mv mbungh, ninh oix nduov meih caux jienv yie aengx haih dorngc zuiz, dorngc Ziouv Tin-Hungh. Orqc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, mienh muoz. Mienh muoz yiem dorh muoz mbuo oix zuqc za'gengh mbungh longx orqc. Liuz fih hnangv nyei, aengx fin-saeng aengx dorh mbuo daaih mangc taux da'nyeic kang gorngv taux aapv eix orqc, mbuo bun aapv eix gunv jienv mbuo. Maaih ziex nyungc nyei orqc, aapv mbuo, gunv mbuo, dongh mbuo hnyouv oix, mbuo hnyouv eix nyei, mv baac dongh benx mv horpc nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor, mv horpc nyei jauv mv baac mbuo ganh dorh jienv mbuo ganh, aapv jienv mbuo ganh mingh zoux naaiv deix maiv benx nyei jauv, waaic nyei jauv, setv mueiz hnangv haaix nor, hoic zuqc mbuo ganh nyei saah, hoic zuqc mbuo ganh. Da'yietv, mbuo buatc taux Lucifer, ninh yiem jienv tin-dorngh longx-longx deix deiv caux Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mv buangv hnyouv. Hnangv nor, ninh zuqc zunc njiec taux naaiv baamh gen. Hnangv jangx fin-saeng gorngv, Ging-Sou gorngv, ninh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor, ndortv njiec daaih. Fih hnangv nyei, Aa^ndam caux Ewaa yiem jienv E^nden Huingx longx haic, kuh yiem haic, nzueic haic nyei dorngx, nzueic haic nyei dorngx dongh ninh ganh zeix daaih bun ninh mbuo duqv yiem. Mv baac ninh mbuo mv buangv hnyouv, ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo maiv gunv jienv ganh, ninh mbuo maiv gunv jienv ninh mbuo nyei aapv eix. Nqa'haav ninh mbuo zuqc ndortv njiec zuiz, ninh mbuo zuqc zunc cuotv, zunc cuotv E^nden Huingx, mv duqv yiem naaic aqv. Mienh muoz, meih caux yie fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv gunv jienv mbuo nyei aapv eix, mbuo bun mbuo nyei aapv eix, mbuo hnyouv oix, zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv oix, aapv jienv mbuo, dorh mbuo mingh zoux setv mueiz, mbuo fih hnangv nyei oix zuqc ndortv njiec, ndortv njiec hnangv naaiv Lucifer, hnangv Aa^ndam caux Ewaa. Meih caux yie, mbuo yaac haih ndortv njiec. Ndortv njiec mv zeiz benx longx nyei jauv oc, benx waaic nyei jauv, suei njiec. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, mv bun mbuo ndortv njiec, mv gunv mbuo nyei i hmuangv doic fai mbuo zoux fin-saeng dongh mbuo fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh tengx dorh jienv mbuo, gunv jienv mbuo nyei aapv eix, se gorngv mbuo bun mbuo nyei aapv eix dorh jienv mbuo, mbuo haih ndortv njiec, ndortv njiec, aengx ndortv njiec se benx nyaiv haic nyei jauv, waaic haic jauv, mv zeiz bun mbuo duqv longx nyei jauv. Ga'kaeqv hnangv nor, ih muonz mangc liuz, mangc liuz, fin-saeng gorngv taux zuiz nyei buonv. Fin-saeng gorngv taux zuiz nyei buonv naaic, mbuo dauh dauh maaih, hnangv gorngv Saadaan ninh benx yietc dauh wuov, zoux jiez gorn zoux zuiz, liuz nor dorh jienv zuiz daaih bun mbuo. Liuz nor mbuo maaih zuiz nyei buonv yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mbungh taux norm buonv mv bun. Hnangv gorngv maaih nzungh fai fin-saeng hnangv gorngv maaih nzungh nor, se gorngv mbuo mv zoux daic ninh haih cuotv, haih cuotv, haih cuotv gu'nyaah. Mv zeiz gu'nyaah, mbuo mienh waac heuc gu'nyaah fai, ndo wuov cuotv liuz wuov nzungh, gu'nyaah aengx cuotv daaih. Maaih deix buonv yiem jienv mbuo nyei loz-maengc nyei, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv zipv ziangh maengc, mv baac maaih deix buonv mbuo haih, se gorngv mbuo kuaaiv norm gaengh nor ninh haih cuotv daaih. Mbuo zoux zoux pietv mbom ninh aengx gu'nyaah daaih. Fin-saeng gorngv naaic, haiz fin-saeng nyei njaaux nyei sic naaic zoux bun mbuo mangc buatc fangx aqv, yie oix aqv, zoux bun mbuo mangc buatc maaih fangx bun mbuo buatc, hnangv maaih gaengh bun mbuo koi, fai maaih hnyouv bun mbuo buatc, mv zeiz gorngv benx nzaangc benx hnyouv bieqc hnyouv aqv. Fin-saeng laengz zingh fin-saeng lorqc. Yaac fin-saeng gorngv taux aapv eix, zuiz aapv eix dongh hnyouv ga'naaiv, eix naaic longx nyei, mv baac maaih ga'naaiv Saadaan, mv ga'naaiv, mv ga'naaiv hnyouv fai aapv jienv mbuo, hoic mbuo zoux deix janv, maaih mienh aapv mbuo nyei. Fin-saeng gorngv zuqc bieqc hnyouv daaih aapv eix za'gengh haiz zien haic, zien haic laah. Mv maaih haaix dauh aapv meih zoux zuiz daaih, cuotv meih ganh aapv meih ganh zoux zuiz nyei laah. Zuqc aapv jienv mbuo zoux. Naaiv fin-saeng gorngv joux waac naaiv haiz laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh guon jienv mbuo m'zing, mbuo buatc Saadaan, mbuo buatc mienv laah, o, za'gengh mbuo nyei m'zing za'gengh mangc duqv buatc mienv naaiv hnangv daaih mbuo hnyouv naaic waaic nzengc, kouv nzengc. Mbuo mienh hnangv benx mienh aqv, yaac hnyouv waaic haic. Mbuo naaic m'zing buatc haaix nyungc naaic mbuo ei jienv zoux nyei. Mbuo kungx ei, mbuo buatc mienv naaic za'gengh mienv nyei sic waaic ndor, yiem mbuo ga'hlen camv daaih naaiv mbuo mv buatc naaiv longx aqv. Se gorngv buatc ninh ziouc bueix njormh, yaac bun mbuo zoux sic ga'hlen fatv jauv waaic, jauv zoux zuiz gauh camv naaiv mv bei lorqc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo buatc Saadaan. Tin-Hungh mv guon mbuo m'zing fai mbuo za'gengh koi bun mbuo buatc nor, za'gengh buatc Saadaan nor, weic zuqc hnangv gorngv Saadaan, hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor, ninh yuoqc fin-mienh buo gouv yietc gouv njiec taux naaiv baamh gen, za'gengh yiem buangv nzengc, yiem buangv nzengc. Yiem mbuo mienh douh zong fai dongh nyei zinh ndaangc nyei die njaaux gorngv taux gingc hingv ga'naaiv, gingc ndiangx-normh fai hingv ga'naaiv lorqc, mv nunc mingh oc, mv nunc mingh kuaaiv ndiangx-normh, mv nunc mingh kuaaiv lomc, norm-norm ndiangx-normh naaic maaih dauh mbienv zueiz jienv naaic. Hoqc gengh se camv dingc, gengh se camv dingc. Nor fin-saeng ei duqv mv joux waac gorngv, aapv eix naaiv nor se gauh camv nor mbuo nuqv mingh dongh mv horpc wuov bung, mv benx mv yaauc wuov bung orqc. Weic zuqc Tin-Hungh bun nyei eix mbuo naaic zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv bun waaic nyei la'hlopv nyei gunv zuqc. Haaix nyungc daaih aapv mbuo nor bun cing gorngv wuov nyungc benx zuiz daaih nduov mbuo. Da'yietv norm aapv eix se benx aapv eix yiem Saadaan daaih. Jiex mingh mbuo mangc jienv, mangc taux aengx maaih ndau wuov buo biei nyungc, dongh wuov benx gaengh bun taux mbuo Giduc mienh mbuo, mbuo mv mbungh liuz nor, m'deix naaic ninh hungh hec nyei bieqc daaih za'naaic, ndau wuov benx domh aapv eix gunv mbuo. Nyungc baav aapv eix se ninh mv nangc hniev, ninh nyei qaqv mv nangc ndongc haaix camv. Mv baac nyungc baav aapv eix naaic gengh hniev haic, gengh ndau wuov zoux bun mbuo suei siepv, zoux bun mbuo ndortv siepv. Hnangv nor hitv deix mbuo manc-manc aengx mangc jienv mingh gorngv taux maaih haaix nyungc aapv eix hnamv daaih fin-saeng aengx maaih porv mengh gorngv maaih deix haaix nyungc aapv eix dongh nduov mbuo, baeng mbuo, dongh mbuo hungh hec ndortv, mbuo oix zuqc simv longx orqc. Mv gengh zien mbuo horpc zuqc mv zeiz aapv dongh mbuo mingh gan jienv mbuo nyei eix mv benx, mv baac horpc zuqc aapv dongh mbuo zoux horpc nyei waac orqc. Aapv jienv mbuo, dorh jienv mbuo mingh zoux longx wuov bung, weic ceix mbuo faaux. Mv zeiz gorngv mbuo zoux ei jienv mbuo aapv eix nor hnangv Lucifer orqc, hnangv Aa^ndam Ewaa nor, bun mbuo piatv, bun mbuo ndortv, bun mbuo baaic hmien orqc, zuqc waaic. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, laengz zingh. Naaic gaax wuov, aapv eix naaic benx janx, mbuo nyei Janx-Taiv waac gorngv เนื้อหนัง fai? Zeiz nyei fai? Mv zeiz haic, zeiz nyei fai? Mv zeiz, mv zeiz เนื้อหนัง orqc. Mv zeiz. ตัณหา hnamv daaih ตัณหา. ตัณหา se dongh mbuo nyei sin zaangc oix nyei mv baac dongh mv horpc nyei bung. ตัณหา wuov nyungc, waac hnamv daaih. Weic zuqc wuov janx waac naaiv gauh hiuv duqv mienh, hiuv duqv mienh waac. Se gorngv taux janx waac naaiv ninh za'gengh buatc hnangv gauh, yie mbuo Janx-Taiv mienh buatc hnangv janx gauh hec duqv bieqc hnyouv. เนื้อหนัง se gorngv taux wuov, yie mbuo Janx-Taiv waac oc, naaiv benx gorngv wuov, mbuo sin oix fai, mbuo ganh sin oix fai hnangv gorngv wuov, sin ninh oix aqv, ninh aapv mbuo zoux fai hoic mbuo zoux. Mbuo sin, mbuo hnyouv fai hnyouv ga'naaiv maaih ziex nyungc oix camv gau dongh mv horpc nyei jauv, oix zingh zoux nyei aqv. Mbuo hnyouv naaic za'gengh maaih oix ziex nyungc ziex nyungc, naaic mbuo sin naaic oix ziex nyungc, dorh jienv mbuo mingh zoux waaic nyei jauv naaic, dongh deix jauv aqv, dongh mingh zoux waaic bung naaic, ninh aapv jienv mbuo, hoic jienv mbuo, baeng jienv mbuo mingh zoux deix jauv. Gorngv wuov Janx-Taiv waac naaic เนื้อหนัง, เนื้อหนัง naaic za'gengh benx deix jauv. ตัณหาเนื้อหนัง deix i joux waac daaih naetv jienv lorqc laah, ตัณหาเนื้อหนัง. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh mbuo oix mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih liuz mbuo juangc jienv duqv mangc taux gorngv taux hmuangv doic wangc siangx nyei liouh liuz ih muonz mbuo aengx duqv mangc deix bun mbuo, bun mbuo mbungh orqc, bun mbuo oix zuqc mbungh gorngv haaix wuov zuiz nyei gaengh naaic ninh hnangv haaix nor yiem haaix bieqc daaih liuz mbuo haaix nor oix zuqc simv. Laengz zingh fin-saeng oc, mbenc daaih gengh gorngv duqv longx, njaaux duqv bun mbuo duqv buatc longx haic orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv fin-saeng fih hnangv nyei. Liuz dangh setv mueiz oc, setv mueiz jangx jiu dorh ninh heuc daaih gorngv tov daux gaux weic ninh oc, setv mueiz orqc, tov daux gaux weic ninh, tov fin-saeng daux gaux weic oc. Ninh da'yietv ninh jaaiv mun wuov daaih mv haih longx orqc, ninh sin zaangc yaac hei gox jienv mbiec. Mv deix caamx ninh gorngv haiz hnyouv maiv henv, bueix maiv njormh orqc, hnangv nor tov daux gaux weic deix oc, ziouc jiem gux orqc. Ok, jangx buatc deix haaix nyungc nyei fai? Laengz zingh oc, laengz zingh Nutv Qiex Ndaa ninh duqv mborqv daaih ninh gorngv, ตัณหากลับ. Laengz zingh oc. ตัณหา daaih eix leiz se zanc mbuo nyei ตัณหา hungh jiex waac se gorngv daaih benx mv zeiz longx wuov bung, dongh wuov mbuo hnyouv hanc dongh benx waaic wuov bung yaac hnangv naaic nor. Maiv gorngv naaic, ชมพูนุช gorngv zeiz laaix, ชมพูนุช zeiz. Oc, tov zuiz, ชมพูนุช oc, tov zuiz oc, Zoux gau hitv m'zing mueic biangh. Zeiz lorqc, yie hiuv duqv nyei. Aav laai ih zanc ninh m'zing naaic mangc buatc ndo wuov mborn mi'aqv, mborngz mi'aqv loh ih zanc. Weic zuqc dangh nduoh norm maengx, ih zanc zungv nduoh norm 33, nduoh norm maengx naaic ndo wuov Janx-Taiv caux haaix fingx nor laai? Oman oc. Oman ndiqv mborngz oc, ninh mbuo ndiqv mborngz, Janx-Taiv ndiqv mborngz, ninh mbuo ndiqv mborngz nor. Aav laai nyei m'zing naaic mangc zuqc hnangv ndiqv mborngz bung nyei. Mangc zuqc benx mborngz yaac ok. Hnangv naaic nor se, ok, mv buatc ganh dauh haac. Mv buatc laaih, mv buatc ganh dauh. Ok, hnangv naaic nor, tov fin-saeng daux gaux weic oc, daux gaux weic ziouc jomc gux laeh aengx daux gaux. Tov ninh ganh ceix en ceix fuqv oc bun mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih nyei mienh haih duqv hoqc hiuv weic haih haaix nor caengx wuonv mbuo nyei hmuangv doic yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Zaangc Diex aac, yie mbuo aengx maaih qangx duqv juangc jienv mangc deix taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ging-Sou nyei waac gengh maaih camv gau, maaih ndo haic, dongh yie mbuo mv bieqc hnyouv. Haaix norm dorngx, Ziouv aac, dongh yie gorngv daaih maiv mengh, gorngv daaih maiv zuqc, gorngv daaih maiv nzoih, tov Ziouv guangc zuiz bun. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv bun Ziouv nyei waac benx maaih ndie, maaih qaqv bun taux yie mbuo mau, maaih mun maaih kouv nyei baamh mienh. Yie mbuo gengh qiemx zuqc haic Ziouv nyei joux-joux waac yiem Ging-Sou duqv paaiv njiec, duqv bun njiec njaaux yie mbuo. Yie mbuo duqv mangc jienv taux zuiz nyei gaengh mv baac mingh mv gaengh duqv ndo weic ziangh hoc nyei jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz-doic, bun ninh mbuo aengx caux jienv yie mbuo aengx guv jienv, mangc jienv, borqv jienv mingh bieqc wuov norm leiz-baaix. Ndaangc yie mbuo oix setv, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se benx yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, benx yie mbuo maaih lamh bangc nyei dorngx. Yiem wuov norm baamh gen maaih ziex nyungc jiex jienv mingh. Yie mbuo nyei domh mienh diex maac, dongh yie mbuo faix nyei ziangh hoc kaux wuonv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gox jienv daaih, ninh mbuo yaac haih leih yie mbuo. Yie mbuo mangc taux ziex nyungc nyei qaqv, ziex nyungc nyei za'eix yiem wuov norm baamh gen, maaih ziex dauh jien-fouv, maaih ziex dauh hungh diex hungh maac hnamv baeqc fingx mienh, ninh mbuo yaac ziangh mv duqv lauh hnyangx-jeiv gox jienv mingh, ninh mbuo yaac leih yie mbuo mingh. Mv baac yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yietc liuz maiv leih yie mbuo. Hnyangx-jeiv maiv gunv Ziouv Tin-Hungh. Meih yietc liuz maaih qaqv maaih lingc taux maanc gouv maanc doic. Yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei baeqc fingx, Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, Ziouv nyei jiu-baang, dongh caux jienv yie mbuo juangc muangx nyei mv deix. Ih zanc haaix dauh maaih nyei haaix nyungc baengc yiem ninh mbuo nyei buonv-sin hoic taux ninh mbuo, yie oix mbuox ninh mbuo zorqv buoz maan jienv ninh mbuo mun nyei dorngx, liuz longc sienx fim, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh gorngv sienx fim njoux yie mbuo, sienx fim tengx yie mbuo haih duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, yie sienx gorngv naaiv joux jiem dorc benx yietc dauh hnamv haic Ziouv, gengh aqc duqv buatc maaih mienh ndongc naaiv hnamv Ziouv Tin-Hungh yaac taaih gau Ziouv nyei gong-mienh. Ninh nyei mienh gox mienh lunx nyei ziangh hoc ninh gengh zoux gong kouv haic. Taux ninh gox daaih ninh nyei mbungv yaac mun, jaan yaac mun, orv-hlaangv yaac mun, ziex norm dorngx yaac mun jienv mingh. Lengc jeiv nyei ninh nyei jaaiv mun, sienx gorngv ndongc haaix zungv maaih dorngx maaih mbungv gapv jaan nyei jauv zoux bun ninh daaih mun zuqc maiv haih dingh. Mv gunv hnangv haaix yaac baac, Ziouv aac, ninh ziangh njiec nyei ziangh hoc se ziangh weic Ziouv Tin-Hungh. Taux Ziouv Tin-Hungh dingc nyei ziangh hoc bun ninh, ninh yaac haih duqv leih nqoi wuov norm mun wuov norm kouv. Mv baac dongh yie mbuo corc yiem jienv nyei ziangh hoc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh maaih baengc nyei norm ziangh hoc ninh mbuo zorqv buoz sung maan jienv ninh mbuo ganh nyei sin norm dorngx maaih baengc kuonx hoic jienv wuov, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, tengx zorc jaan longx daaih. Se gorngv maaih dorngx mbungv gapv jienv jaan, bun jaan haih cuotv daaih, bun jaan haih ndo wuov duqv nziaamv-saqv jiex mingh jiex daaih, taux norm-norm dorngx yiem buonv-sin, benx ndo wuov nyei nziaamv nyei baengc fai benx hlan, benx piom, benx nyutc zeiv nyei baengc fai benx nqorngv-famv nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo saauv maiv zienx lorqc, yie mbuo baamh mienh kungx haih hungh heic nyei mun hnangv. Mv baac yie mbuo longx gengh aqc haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei ndie-sai, zorc taux mouz laanh mienh dongh longc sienx fim, ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac longc sienx fim wuov deix, Ziouv zorc ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv henv, haih duqv wangc siangx daaih oc. Ziouv aac, yaac tengx jienv dongh longx wuov deix, mv butv baengc wuov deix, bun ninh mbuo maaih qaqv henv nyei liuc leiz jienv ninh mbuo nyei gong-bou mingh. Ih jaax hnoi yaac maaih wuon-baengc haah baengc cuotv butv buangv lungh ndiev, maaih deix zungv ndortv maengc mi'aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux beu torngv jienv Ziouv nyei naamh nyouz oc. Tengx yie mbuo hingh jiex nyungc-nyungc waaic nyei orqv nyei sic, dongh haih hoic yie mbuo nyei sin hnyouv lingh wuonh nyei. Yie mbuo juix nzengc bun Ziouv Tin-Hungh yaac bangc meih benx yie mbuo nyei domh torngv-baaih caux yie mbuo nyei fiuv-torngv-baaih oc. Ziouv aac, ceng Ziouv taaih Ziouv weic ih muonz nyei gong-bou yie mbuo duqv setv mbuoqc naaiv aqv. Ceng meih oc, dor-ziec meih oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng aac, duqv fin-saeng mbenc jienv. Dinh norm leiz-baaix mbuo aengx buang muonz, dinh norm aengx ziex haih zuqc, yie naaic zuqc dingh i muonz fai buo muonz nyei dorngx oc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Nor se laaih tov Tin-Hungh tipv qaqv meih oc. Hiuv duqv meih gong camv nyei, tov Tin-Hungh tipv qaqv meih. Zingh nyungc, zingh nyungc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Fih hnangv nyei oc, gauh kaengh fih hnangv nyei. Bye bye mienh muoz oc, dinh norm leiz-baaix mbuo nzuonx daaih buangh. Bye oc.